nganga nai on le taiao Pape o le la ua punitia po I poao E sau malu e wha asusu I lawa la au Sa sala le punga la au matala uao E dio fo I Samoa whai o na taiao E amatanga o le aso wha popo o le olanga E taiao nai matani ufea ngai maleata E tala le lei ua so ai le Samoana So titau whao le sua malie o le vine ula Mapau whaunga o le lupe lunga o le moso oi pura Le langa ali ua pua ina mai lona manongi E asoko ua foa ina I le Samoa moni Leiti o fo I Samoa whai o na taiao Le amatanga o le aso wha popo o le olanga Le taiao nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua so ai le Samoana Hawa mo mali e mauma E asofo na valo ia I mapau pauna E inga ua whaako ia tuile matai Tangata Soifua ua oli ma Faafetai Leitio o I Samoa whai o na taiao Le amatanga o le aso wha popo o le olanga E taiao nai matani ufea ngai maleata Tala le nei o aso o ai le Samoana Leitio fo I Samoa whai o na taiao Le amatanga o le aso wha popo o le olanga E taiao nai matani ufea ngai maleata E tala le lei ua so o ai le Samoana O te toi whatalo whātu Samoa le nei vaenga o le Afiafi ina ua tolu minuti te aile tūlae tolu. Mo fo ile nei avanoa ma le nei lau mātango fie, tātu te toi whiro iai I mga aftau Soifua pe o upo lea Taunuu, ia o lea 4 minuti te aile tūlae ono. Ma lo le whalau Manuia, ma lo le Soifua lau le lei, ia ma lo fo ile tau ata I whiau mga luenga masani, toi a maua fo ile nei avanoa e iai lo tu Soifua o so matola ia ile inga matango fia lo tatu atua ia umafuai on tatu toi whiro ai ile nei tu aso o le aso luas fumalima o le masina lona se fulu o le tausanga po le masina o kitopa toi lua masina ia ona tatu wanga ia tu fo ile whauina o le nei tausanga
Ai whapea lava le manatu ma le langona Samoa. Le ise me sili ma le angang Faafetai ia te ia. Ona o le malanga umi sa whengai mai tātou maia ia Januari ia se ia pa ia tele le maungaunga o sā na tātou ui mai ai. Tele le mau mea na tātou folau whatasi mai peitai ia le lava ua bala aulia nisi o tātou ainga o wō o e masani o e pelei i o tō finangalo ma mawhauwhau e pa pena fo i nei sono le nei lio o le nei potu whaasara lau o lo mātou o ngaruru atuai ma tautu atuai lo tō pa ia ma lo tō mamalu. E leo mwhai a o na asa le aso. O teimi fia, o teimi whaanoa noa. O teimi langi le lei, ia o teimi e o mai ai i tu pōngi sā, i lo tu Soifua a o so mātou ora. E ui i lea ngau sā o le Soifua maleola. Ai leo mawhai lava, o na ave se ai, ia le pui ma le marutia o lo tu Soifua a o so mātou ora. E lo tātou mataisili, mawhai o no tātou o lia Manuia, ia le nei fo yaso. Ia o manatu fo i lela whangasoro tātou porkalame masani ai, ina ua ono minute te aile tu la e ono, ia taua ina ufa peatu e whaie o masui o le tautua ma le au unanga ale nei ala leo, e a fua mai i ona taitai, ia se ia pa ia lautu o ona whatauwaa, o au o Tuilaepa, Faafetai, Lio, Sua. O lata o lautu o ona whiangai ia mamtawhai oi tau ave ale nei ala leo ia so lua te Tasi. O le soe a tofaina moa o whiangai ma outou ia i lana tautua balana porkala me masani ua whaingoina o le Fasa le Vale. Ai ia le temi e whaataunu ina ai. Ia o te manatu fo i la Samoa alo maia o le a tātou whapewhiona whiangai i le atolu le whai tū la o le tautua a tofaina ia wala u whaafonga anga Samoa ai tau tiri amata ia tātou te amata mea lava i fesilingia o lo tātou mataisili. E le o le upu fesilingia tātou te fesili i lana taitaina. Tātou te fesili i lona anganga pa ia o lo tātou fesoa swanisili. E awina mai na te taitaia le folaunga ia ma se tātou au nanga foi o le nei aso melea ia tātou wafe ia te ia se tātou pese ia ma se tātou talo masani ia e amtali ai le tautua ma le tātou haungani ia te ia e le ai se mea tātou te mawhaia pe ale mafutaina i tātou e lona ngang pa ia e lea iau si mai lau whaafonga le tātou pese amatali tātou sauninga pupu ma se tātou te talo ia ona amatai fo leo o tātou porkalame masani ia e pe o ne ia so tai Tasi o le vai aso si me lau whaafonga. Io le atua lo mātou tamasi, o e lava o le atua o tua, o le tupu e whaavau lava la o fio. A matalia fi au mga duenga masani o le nei aso, ai le mawhai o no mātou waruloa. E le mawhai o na la aloa le tautua ma le au nanga alau si ufonga o le tai au fo. Te ia vanga nā ua mātou fesili atu ia te oe. Mātou te au ngani atu, mātou te whaamoe atu i lo wanga po ia. Awa o lo mātou fesoasoa ni siri lea. A wina mai a lea nganga, se ia tai ala, se ia tai mua, se ia amatamea, i la mātou tautua ma le au nanga.
Whaangangana ina le au na vai ma le valea. Pa so soani i le whaafafonga alo mātou atunuu i so se tafa o le nei lalolangi. A o a mea ua mātou mawhai o na whai. Ia vi i ai oe. Ai aua lava o mātou tangata. Ia lau fio i mea umalava. O le tautua a whaia nei. Wha mangalo i mātou uma. Wha mangalo a ule o lo tu i le foe i le nei aso. Wha mangalo mātou tangata. I so se lanu i so se ngangana. O au na whai. Wha mangalo i mātou uma. I le toto pa i o oike risolo mātou li i man whaola. Ona o Yesu le li i man whaola ua wala aua. Amen. Ia, ma e pu ua sia tatu whainga lotu. Ai tu te loa e le pu le taimi ma le anga le leo le atua whaasoa i lo tu Soifua ma lo tatou ola. Ai whapena winga o le Soifuanga ma le ola o lo tatou whapea ona sapi ai oe, sapi ai au, sapi ai tatou uma. I le fe i lafi ma le tele na ua o lo na ngale lei whaasoa. O le aso fia nei, o le aso lua, o le vai aso, Tuesday, day of the week, the 5th, the 25th. So we got 5 more days, 6 more days to go. O tato iai leola. O te mana tua le salamo mulia se lau 5 O leo ngani le fai salamo. O ia te oe mau leola. I o tatou loa o na vivi. O ia i tatou lana mea lofa o leola. Ia i o tatou loa o na whaafoi le vi inga ia te. Iai la le tae au le nei. Iai le auli le nei. E iai le afiafi le nei. Po le oso a e o le la, po le tusa o le mata o le la, po le ngoto ifo. Ia aua ne ingalo i le tangata Soifua o oe maa. E iai le atua o lo ta iala ma ta imua le Soifua ma le ola. O le mea lea e le mwhai ai uno tatu ese tu tonu o le nei au onanga. Pe pu, pe umi, io e pe whale o ngalua, a i o tatu wo ma le mautinoa. E le whaaturanga i na whapena leanga le lei whaasoa o le atua i lo Soifua ma lo mato. Ola ama tatu whapena le tautua lau si whonga o le tai a fau o te whai ai au o lautou o na masani i aso lua te Tasi o le vai aso. Ia e whai ai au masui o tai, e a fua mai ai o na tai, ia se ipa ia, lo usau whai atu i le nei vaenga o le aso. E mātou te tautuaina ia lautou au na lautou fita whaafonga. O a mea u tau fia whanongolongo iai, o a ni lipo tau te fia. A le pai fo iai la mātou tautua ma le aunanga. Le se atoa o i nei. E le o le aunanga nei Samoa se atoa toa. Ai taua i na o mātou whaamata osi atu. Lo mātou fia ngā rurue a wālau whaafonga. E a fuai o no mātou whape atu. Toi whatalo Fasa mo e a fua mai maunga te Tele se ia pa ia maunga iti. Io e le fita whafonga le au whaingarunga te tofia le atua. Te nane foi ia le tāpua inga mau. Le lau au sina o tamā matina mātutua. Tamā matina talavou. Se i o lawa le au talavou o tama matene. Ai maise foi le tupulanga la iti a se pepe foi whaato a o mai i le teminei. Ma wa aia e o na mata le lalolangi malona mātango fie. Vi ia le atua. Tātou tau whai ave whaatasi, ia le nganga Faafetai. E tusa o lona au taitai, e taitai me iai le Soifua marola. Ia ola mātou whaatalo whalea. Sa mua fonga, mātou te whaatalo. Toi whaatalo whati a te oe.
i le suafa manu malo o lo tātou li whaola Iesu Kiriso. Talofa. Talofa lava. Ia, iaile ngona e le si teimi pupu leo le a tātou whiangai le nei aso. Io tolu wha nei tula, ia pe ui tula, ato whai so se vaenga me tau whasala launga, whai tula. O le whai tula la, so le se me pupu, ta te tautala i le whai tula, ta te alu molea i le whale. Ia mena wa whaingo fia pe au tatu whaia le whaiva o whanongolongo, a le whaiva tautala tulo. So le se whaingo fie. E le o ni whaiva whaingo fie e whai o le onge o le mawhawhau, onge le ngangana, o ni mata upu tā ua a wala utou whaafongaanga. O le soifua ta pena. Tātou Tele tā pena ina lore soifua ma uolai. E le tūlanga le leifo i mea tātou te whaia. Aisea, o le atua ta pena. O le atua ta pena. O le soifua o le atua le te soifua, e te taritonu iai ma u taritonu iai ma o tātou. A vea ma o tātou atua. O le atua tā pena pena. O le atua na te ta pena mai ai a mea. O le whale a onga fo i lea mo i tātou. O manatu, lau toi fo ia i le amtanga pina masani ai lau au nanga mo oe. O le a le masani. Taua ina o toi whapa i atu ma toi wha manatu atu i a te oe. Awana i ngalo. E le o tu ua i tātou e le siama ia po o le virus o le COVID-19. O lona winga. Lau toi fo i le toi ai pia o le winga wha manatu. Wha manatu pe i a te oe. Awane i whapea ua lo matu o na waiai le tonga fitinga, waiai le tui, waiai le vaila au, ai le malolo ai le whama. E pei fo ino tātou whinau whapea me tātou te le malolo lea. Tau whapea nā winga o satani. Satani le malolo. O satani ele fifi le mu. Ano no atu vai, ai saa mai lunga lima. Ano no atu lima, ai saa mai vai. E whapena le winga, e whamanatu atu ia te oe sa mo whafonga. E tusa po ua uman whai o tui. E au ngalawa, le tatou tue sila totoa, i le soifua whae tete. O le atu nei o le ua iai le ngata o le tui wa uma o na iai tui. A o le tala fia. O iai malona fuala au. Yo e pei o le fuala au o le fulu. Yo e foi la malona fuala au. Ia a toi maua se isi i le COVID. I le siama. Ia ele le iai fesili i le fuala au pei o na o. Ele mwhaina utala noi se mea o tele i pa iai. Ele mwhaina tala nofo utala noi ti ati o sa mo i se mea o tele i o iai. Wala na utala noi tu fuala au. Tonga fitia ia uli lua vai asa talu ai. Ia o nai mea whapena o mo se mea tu fatu ia te oe. Ua e maua fo i se mea lele. Ia se whaso mai. Fo ele winga na o le upu manuia le o te pese so o atua ia. O le upu manuia o manu tu uina mai ia te oe mau. Whasoa. Tu fatu. Ia e whaasafua. Ai leo le maua lo o manu o le atua e whaaputu lo i oe. E te whaaloloto ia na oe. O te whatalo fatu le nei teimi o le aso. O Amelia whaamoana, o lo mafta mai Wellington e Nifsila. Ia whaftai lau whawhilo i mai Amelia. Ia o paanga masani. Lili Lepris. Lili. E fesili pelo ma fau o au me faina New Caledonia. Ia o le atu nuu o lana ngangana e pei o le French. O le ngangana whaafarani. Pei e tele, ia ai o le leisa o whaafarani Lili. Whaftai ia le mafta mai leo se tamalo New Caledonia. Ia po se ngā luenga. Ia po se, ia ele ai leo se whaitala foi. Ona o e lava o le paanga masani e le misi ia Lili le tautua ma le onanga ale si ufofonga o le tae fo mele whatalo whatuai i le nā vaenga o le atu Pasifika
o lo e lala ma e mafuta mai ai. Nau whare tolu, whelo i mai Perth, i Australia, whafte tele le whelo i mai lani endo, mafuta mai Fresno, California, ma lo lani, ia, o le lata mai le mea o lo e alalai, Philip Vili, le sina wa urukita, o lo whelo i mai le sina mai Australia, Queensland, Australia, whapea mai ia le sina ua valu minuti te ai, tasi le mea o fofongia i ngā ruenga fofoa le atua. O le whatalo fo mai nisi o tātou, o le whatalo fo mai lungo le moenga, o le whatalo fo mai nisi o left off le breakfast, lona winga, o le ua ngoto le la ia i mato, a o le nā o lafto a tai ao o tau, ma lo whaftai, ma lo le Soifua Manuia. Philip Vili o mafta mai au kilani New Zealand, ia ma lo whaftai le whelo mai, ia whata pena fo i Wiliendo, ia te whatalo whatu, pa masani tio suoka, ma lo whaftai, sia o Manuia oe male. Ainga feti a fualo, o lo whelo i mai feti i whea ta ua feti o lo whelo i mai ai. I tonu o le talo flava, Radio Samoa i tonu o le tele o Amerika, ia e lo ta ua le mea o lo mafuta mai ai, ia feti a fualo, ai whatalo whatu, tatu tautua moe. Le sina urukita ia malo patai ia o sia War Herman Courts talo fauso ia tau umi fo ia so le tau teva ia te uso ia malo patai lo mafta mai au kilani New Zealand ia uso ia Herman Courts patai tele ia le felo mai ia se tupua o lo o mafuta mai i Pearl Harbor Hawaii. Ia ai te tonu o vanga awar nei malo yese ia malo whaftai o TT3 Empire mafta mai Sweden Stockholm Sweden oka ma maori le mea li te mafuta mai ai ia o a mai le tau o a mai le soifua maloloina le nai tulangi o lo o tau whapea no nofo mau ai ia malo whaftai le whilo mai le tatu tautua ma le unanga ia ore nei aso whataro whatfo i tumatai tu po moi hofo lau mau manuma ia malo whataro whatu o lo o mafta mai ma whawhilo mai le tatu tautua ma le unanga i Pasto, California malo whaftai tausia o mania o e male no foalo. Matchfield, ula tinaa palea e whilo mai au ki lani New Zealand. Ia malo le wholau Manuia, ai se mātango fie, o nā vaenga o le lalolangi o lo outou o au mawai, mana tua foi. O leo o tātou a ngai atu i le whai unga o le tausanga. O leo ua amata ona o ta mata matatu, ua amata ona iai mori e mo i lumo whale ona nisi ainga. O to tonu o whare o loa pe ua amata ona iai o loa o le kirisimasi. Ia pe ona iata na e whamatala mai ai tātou. Lea lunga ma le taimi, ma le sawa o le taimi. O lo whapea ia ona o tātou. E soifua ma o wolai ia ma tātou uma le tele vave o le taimi. Time flies. Time and tide wait for no man. Nobody. No one. E le whaatalia ia i tātou le taimi. Melea, a o e maua le soifua ma le ola. Tātou oli i ona i tula uma. Leo e tātou fia i ona i tusa lava pe suru ia i tātou i taimi whaanoa noa. Ia, e le mwhaia ona uma le aso, uma le vai aso, uma le masina, uma le tausanga. O tātou whaanoa noa pea mo tātou whaanoa. O le atua fia, o le atua oli. E tele foi lau tātou teimi, o le tele foi lau teimi o e mau. E au mai e le atua teimi fia, e titia teimi tātou te whanua noa ai. E titia teimi e a whea i tātou e le loi matamalingi martangi, le ai seisi o tātou e aso atua o tangi. A tele foi nei aso lua nei tula toru tangi, e tu e fo ia i le ata, ma le lau mata fia, aisia, o winga nā o le atua le te taritonu iai, ma o taritonu iai. O le atua fia.
O le atua o avanoa, o le atua o oli, o le atua e nā te au maia le fia ia te oe mau matato uma. O le ale tala le whapea mai tunu mafono, it's not working. Le ale mena ele o la, ise o la ngona mai tatu tautua male au nanga sa mo wha mole, a whai ele o la ngona, tunu mafono ela o sao. O le ale mena ele o work atu, e sao ele ola. Ele ola. Oh, ia le lei, whaftai le sina, whaftai le lai whaelo mai o lo manino le lei, ia a ia se si ele o manino, o lona winga, o lau device, o lau device ele o whale tonu, o lona winga, e fua mai i le tatou, ia o no le ala pi tau te i atu, lau vai atu, o lo whapea mai nisi, e whaftai tele loud and clear, thank you so much, ia mo le whaelo mai. Ua luas maleon minute, e te aile tu la e ono, e tatou malo le so, le so le tu fa tonu inai le tatu tu masani ma le tatu ma le una masani ma le Failautusi ia o le tatu vanga fa fai le fast ua lolo aso ia ele I ona o tele fenga malanga sa fia ngai mai lato ia le la uto to atu fanua ua to mapu atu I lau ele lau fanua I ainga ma fioanga ia le la uto mawai se avano le lei ia e to fesota ia I ma fa o wo tatu por kala masani pe ona ia le o silia martausanga. Silia martausanga le ma o nanga le fatasi ma le sunga io I le a autostusi o le vang fai al fast ia o no winga pe ma le masina te te sa vani ma lu masina ele I to mo ia le la faftai le tua le la to a matalia le so ia on fa fonfonga mai le tatu atu io tala fea unga foi tele le mautala o tala lelei, o tala lelei, o tala fia, o tala whaanoa, o tala whaoso oli, o tala whaoso ino, e le ala ua maua le nei a wanoa, ia e mawhai e foi, ia ona toe so ia le awhalea, ia whai si lewa ona motu ona, o malanga sa fia ngai, ia mane fionga I le autistusi, ia ona maua leo se teimi e tuai whapena foi. Maua se mataimi ia ma le sunga Fetalaiga ia mta Ratami Fatilua ia o ia whaatinoina ma ia whaatawina le tatou life insurance o le FFS for the First Financial Security Life Insurance ia se teimi foi la o le so ia on ma talanoa tuai lea le tulai fitu o watu teimi lea ia peto e whaitula ia o na ma tuai lea ma ona o lea lua malo fatanoina o mana tu la mata tu lola u talanoa ia te o Samoa le la u talanoa te ate o I le mea le vevesi ai ia le mea ia o se taitalinga ua e o ia te oe ma lau whaafonga o le ki atu a lau telefoni ki atu le TV ki atu le leitio ia o nei a me o soli tu la fono soli whaavai o ka e so le motuati ngā I te lingo tangata. Ua aro le foi ino le whalongo. O tau I le Facebook. Se o le fai mai si tangata I le o maua se a tele Facebook. Tātou na le Facebook se I wha mole a.
Sino kuale manga ia kele pe. Ilo mau. O le kilia uma masini. O le failo me masini o le work uma ia me uma ia. So tele uloa po le Facebook itself ia po watapuni mai sisi pe ia se tangata wana poloka ina mai ia le tautua mane. Ale o le naf. Ia whalongolongo po isa mai pe whapena. Ioi. Mo tātou la nel Facebook, ia o ane lo le YouTube, o tonga le YouTube ngai manino le whalongolongo whamole mole, ia aluane le YouTube e whalongolongo, o leo te vai atu o lo o kilia le tātou. Sole. O te whamaruru atu lo no winga e iai le tangata le uoso vai lua i tonu o le tātou tautua ma le o nanga. A o le YouTube whamole mole tātou o lo o le leile o ane i le YouTube e mai mom whalongolongo mai ai. Ia pe a whai ele o ia le nā whei, whaiva, mo i tātou uma nei le YouTube, o lo ki lia i tonu o le tātou ofisa. Me uma o lo ki lia i tonu o le tātou ofisa, le vai atu i tātou masini, e le aifu i se mea o tula i mei a mea ua pe le Facebook ai ola le o tau whai ola uma lava. Ai rona winga. Ia, e aifu i la sa tani mau tā a whale ia ua a ngai mai i le tātou tautua ma le au nanga. Ana le aita tō malo i e whātaritari nei. Ia. Anyways, o le winga o le tala le o lo tau whai atu. Ele o le mawhauwhaunga le na o lo e tasi ale mea le na tau whai ai ia le malo o lo tūlai mai. E wha wau mō lianga o ila ua. O mea e te tau o na manino iai tātou. Ele o iai se mawhauwhaunga fwoi lea. Wala na tau mawhai ia le pāle mia mai lātou e mō lia Tuilaepa e le o le fefe i so langa vaa i to tonu. E oi. Boa pe o tasi na whamatananga se o whea vea i e lātou. E musu e o atu i la ua a wai fefe i a Tuilaepa mari moni. Ini o la manatu whaali i to tonu i me tau tupe. Oi ia a whaali fo i me tau tupe o ne nefu tupe al tātou atunu. E le o le mea le na o lo whaale tonu. E le o le mea nane, o le tasi ale mafua anga Samoa, ia manino pea. E ala na abe le tulafono. Ua soli le tulafono. E le ngata foila ina ua soli le tulafono. A ua faa maonia le soli tulafono. Pawana, that's the only reason why. E pau lava na le awala. Ua ave ai le fatau no pea. Ai leo sisi mea, ele whapepea, wale wa ai whaaloalo. Wale whaaloalo ia le pā, pe whaaloalo ia whaleata tolu. E se i sini ma whauwhaunga, ele whapefo i wala na tamwhai le malo, e whaawau morianga o ila ua nei. Ona o le mumusu e o mai e whina wina, o a sa o e mai e whina. E tasi ale mea le mafuai, ona ave pea le tala ale pa le mene, ma wha mauni, ona ua wha maunia soli tulafono. E le ngata o le soli tulafono, a ua wha maunia e ai. E le i wha maunia e le i wha maunia e le wha masino Samoa. O ai wha masino na la tau wha maunia. Wha masino palangi. Na fi nau fo le vanga lea e au mai lani fa msino i fa fo fai
lea ua mai whaamasino pālangi o la tau ia. Na whai ere whaiunga, ma la tau au mai ere whaiunga. Guilty. E guilty lola, o le ala mena wei. Whaamaunia. Po le ale to inga whainga whaiai, o le whaasalanga, lafo mai e pālangi, mea patino nā le pāle mene a Samoa. Lena pila tui, ona ua ti ngā o taringa, i le nei mea whapea o le mālo sori tu la fono, o le mālo sori whaavai. Ai a fesili, ai le fesili o tu la fono, o a whaavai ua sori, e ini whaamauninga ua whaamaunia e tu la fono. E iai ni whaamauninga o le sori whaavai, mane sori tu la fono. Ioi, e nā le taum whai e whaari, mai le sao. Ai le eise me, pāua le mea whaamaunia, guilty. Ai oi, ua guilty. E eise te mina guilty e le pāre mene. Whea ngai man, le eise mea. O ala mea le tau te fi nau o fi nau i, le na ua matawa vetu mei e langa iei malo, mai o te whaamalu lua tua ia te utou o lo le Facebook. Ioi, se o ane le YouTube whaamole mole, ia o le na o lea o lo o te ofo le nei tangata ua na o so fa ia le tatu tautua o le nei aso. Le mea manino le nā Samoa e te tau pea o na wha manino atu le tatu whanolongo ma le whaafonga le tatu atu. E pāu ana, there's one and only reason. O le turi loa e le pā le mene o le whaasalanga o ila ua. O le sui o le pā, ma le sui tu lou le ta ua swafa o i tu malo, ia ma le i tu malo whale atu tolu. Pau lava le nā. E le o iai se mawhauwhaunga, e ala na fi nau le malo e avese. Ona o sola nga vaa e fi nau ina imta upu i to tonu o le pāle mene, i to tonu o le wharefono. E le ai ma se mea whapena, ma e o le fo i tatu tiroa. E le o toe sao vaa o ila ua. Fea ngai ma le malo fou o lo tūlai mai i le teminei. E fiu e tau whapea ona o le whong Fetalai. Ia le lava mori mawina le tatou atu. E muli lava le vaenga le whong Fetalai. Ia e matua i longa lava o na tali mai le tu o le malo. I tali e whaamalie i nai ni a lātou fesili, mani o lātou tau whaaleanga o lo tau whai. O le lava la o lo le lei mea uma. Sa mo la tunu ue. So ia o ti ngā mata ti ngā taringa i lea upo le tau whaaleanga o lea foi, o lea le upu, le tatu tala noe nei. O foi upo e lua i enu ta ua nei atu lava. Vaenga i e lua e pei o le sori tu la fono, ma le sori whaavai. Tau te tō angala e tau le upu lea, e a tato woa i le reality o mea uma. Na o le tasi al mea mautinoa na o iai le mea o le guilty po le whaamaunia. Na o le whaamaunia o Tuilaepa, mea na nei o na tuli le mea lea. Aisea, o le mea manino, ma le mea ua mautinoa, ua iai le upu guilty. Whaamaunia. E le ai maisi mea o isi mea i whai mai ua ki lalo whare ie, o whea ma whea, le ai ma se mea o tati ai le mea na. E le se mea pena. Pau ale o le mea la mana iai. E le i whai e se wha masino Samoa, le guilty lea, le wha maoninga lea. O aina whai na whai e wha masino papalangi, le alan me le wha ngata ilo i lea bevesi. Lan me le whaangata ilo i le me whai mai o le... Aisea, tau te fiu, tau te toe o ai tua le pālota, wha solo mai le pālota, wha solo mai le urua i fono, ma le urua i wala au e olo e wha tau tō. So le, se o ai ta maiti o ti ngata ni ti ngana le manu lama tamiti o ti ngata ringa. Sori wha avae, sori tu la fono. O ai sori wha avae, o ai sori tu la fono. Pau alea. O sui o le hero pipi. Ai se ane me o whai tu whapena. Wha maonia, les melea.
Au te ofo lava lau i le malamalama loa. Ma le malamalama loa. Ai la tatu o mai e fatu nei mea te seva pene. Ai sea. E fatu ai sea. Ai sea me utam fai ai. O le mea lea. O lea. Ua misi mea na masani ai. O a mea na masani ai. Ua misi le mea o le tango atu le pule. O le sasa. E sasa isi tangata. Ua misi le mea lea. Ua misi le tupe tu le tanga. E leanga le mea le ola matifa. E leanga le mea le ola le tango lima. Tango atu le tanga. Ua le aise mea. Ai o fe au ta ia. To e fa fo i tatou le men tatou amata mai. O le ale men tatou amata mai e. Yo e. Tau e uti le fa soa. Si tatou to e pa i uma i le mea ta ola. O le o mai e le tango lima o tatou. O le winga o le tala. O i la tau nei. O ko meki lava sole le tango atu e tango. I lo ngā tupe. Ai le i masani ai. Tango atu, misi le se lau, misi le afe, au a tango sa o i miliona tala. Eoi. Le ala le mea le manatu tatou i te tau on titilai. Ua ta tau na tatou titilo nei, fai se fo o whawhitau ria. Fai se fo o whawhitau ria, o whawhong mai au malo taranoina mo nei aso, ia pe o lea ele o i totonu ar tatou o fisa malpotu whaasara lau, i ona masini, o le tau mai, o lo ola, Facebook, o lo ola, ia le me uma, ola le tio, ola me uma, o lea la tau mai i utou, ele o la tu le Facebook, ia e ngata ina le o lona winga, ia e iei fo i le te volo le na, ua tu vailua ina, ma ua o la tu te pena ina le whaaleanga ina le o le tautua ma le au nanga le melea, a ele maua i lunga o le tatou Facebook, ia, faisa o account i lunga o le YouTube, o sane mai moa, ia pe te alangi share atu, ia te oe i lau Facebook, ona e mai moa maila, ia lea, i oe whaamalia atu, ia le tatu au mai moa, ia mo le nei teimi, ona o tūlanga o lo o iai. Ia, o le nā, sa moa whaafonga, o tau ia whela ua ia tala ma le tau mawhai o le mālo, e ave ese Tuilaepa malauli, ona lātou te le mawhaia, ona whea ngai ma lātou teimi o whono. Se i sini o tau manatu ma whina ngalo, e le o le, oi, ai tu o le tū la whono wha mao ni e so le tū la whono. Pauana si mea, isa, langa o nei e whale a o ngai tae au, i tūpu langa whai mai o Samoa. E le mwhaina o mai tūpu langa whai mai o Samoa, a o onga i mea ia, o le wha mao ni o so le tū la whono, ai le si wha sa langa e whai iai. I le ata mai o le pālangi na whai e whai unga o tau rua lea, guilty, wa ave whai unga guilty, a o le whai unga o tau Samoa, o le pāle mene o tau Samoa, o le mea patino na o tau, o e whai unga, le whai e mātou pālangi whai unga, wha maunir so tū la whono, a o le whaasalanga, anele o le pāle mene o Samoa, o tau e whai atura. A refresh ma fau wha pālangi, wa pālangi whamasino Samoa na whai unga o tau rua lea. O whamasino pa tasi le nā mea, tasi le nā mea i tilo le i ele tatou atu nuu, e le o toe, e le o le mea le nā o lo whai ai. Ia manino pea i lo tatou atu nuu, e le o le tūlanga le nā. Ia, o le o te vai atu le tatou Facebook, o lo le lei mea uma, ai whaamali atu le atu nuu, ia. I a whai e te lo maua, ia o le nā, e eri tangata o lo o tū vailuai, i lo tatou Facebook, a o lo le lei atu le tatou, o nanga i to tonu o le tatou ofisa. Ona ua ngai mai lo le i se i tau tope tuana ia mta upu ia ele i o mai tatou malo. Ona ua ngai mai lo le mta upu le fuila tasi le mta upu tele o lo uvevesi e nei Samoa. O le miliona, man tau lia whaftai o le u sau le tatou malo masa. E mate tala noa so oa i le mea lea
i le development lea alo tatou anuu i lana tasi miliona. Ia po le 5 miliona i tausaga e 5. O le mea moni le atunuu e lē faigofie. E lē faigofie le project le ale malo. E faigofie lava tapenaga le malo. Ae lē faigofie ona o loo iai le manuainiu lena te taumafai e aati le mea ua tapena lelei mo le lumanaʻi manuia o tagata uma. Aisea, manatua foʻi lea e pepese le faiga malo na iai le tuanaʻi. O latou na lelei ai Samoa, galo uma isi palemia i tua atu. A o le pepese le vaega lea, o le pepese, o le faiga malo o lo sa te atu nei, o ina pei a Samoa faatoʻā a mata mai i le Europipi. A le uiga la lea o le tala le fai atu. O le poloketi lea, a oo ina tulaʻi mai le poloketi lea. E manuia le poloketi lea. E kava uma le poloketi lea. Tausaga e fasefulu lena tulaʻi mai ai le Europipi. E lē sesē le tala lea ua fai atu. A oo ina faamanuiaina le poloketi lea le miliona ioe. E kava uma le poloketi lea. Mea e tele na nonofo mai ai le Europipi i tausaga e tele. Le ala lea taumafai ia e faaleaga le poloketi lea. Aisea, a oo ina molimauina e tagata Samoa le faaaogā tatau o le miliona i totonu o nuu mafioaga mai tumālō tainane le Samoa atoa na outou matamata lea. E aluane a Samoa le lope sili atu lona tinaʻa i le tele o atunuu o le lalolagi. I le ratio percentage. Tatou tilotilo le i le uiga o laʻutala le fai atu. Pe a faia e successful le mafaufauga lea. Le vision, le dream, o lea le vision, le mea lea. O lea le mea lea. Le 5 miliona i tausaga e 5. A o faafogafoga mai la Samoa le atunuu pele. O Samoa tamamai ma Samoa latou te fiaoo i se me taʻu o se Samoa laʻalaʻa. O pongi le poloketi lea. E oo ai a Amerika. E le i tau se latou mafaufauga i toʻiga poloketi faapea. O atunuu e tele tupe, o atunuu e milione. Ioe, ae latou tele i maua le toʻiga metotia lea. O lea, o le ave o tino i tupe i tagata ia o se tete o tagata. Ia tasi foʻi o le mea. E te tele nei atunuu. Ioe. A o le uiga tonu lea, a oo ina tulaga mai le poloketi lea. Ia Samoa ma faamanuia ina ai Samoa. E tau te talitonu le tala le tatou tautua ma le auaunaga. O se Samoa tatou te vaai pe au ina faapasene le mea o le siitia o le atinaʻe o le atunuu ma le atunuu. Samoa is one of them. Masalo i lunga Samoa le top 10 i le lalolagi i atunuu well developed. Pe a oo ina tulaʻi mai ma o pongi uma e Samoa uma. Le 5 miliona pa usaʻoa i tumālō 5 i tausaga e 5. Anu sa se i tumālō e oo atu i le 5 tausaga e leʻi well developed ia lea i tumālō. Mantua na tele se taimina o talanoa i le upu lea o le development. A o le upu tonu lava lena e feagai tonu ma le poloketi lea e tasi miliona. Ae vai ele mapu a iai o isi nusi pepa, o isi leitio, o isi tangata, e lea o mapu lava. O lea ua whaalongolongo ma le manino, ua tofu i tumalo uma 5 sumatasi ma le 2 se la wafe. O la le si mea le utatu titiro, lea ua tino mai. A ia manino le mea le tamwhai ele malo. O le isi mea e o iai le avato le tupe Samoa le atunu pele. Au mai itemize how Samoa used that money. E mana o mia ele malo, ona au mai le itemization, e itemize mai ai
ona a vatu role o le si vaenga tupe. O se malo vai ma le ma fau. Pe ana na whapea mai au mātou se vai, ia, we uman mātou whale sau tātou. E le ai, e o a ini ue e iai to e lau, ta mai ia tunu nai, e le mawhaina vale tu lima lo lātou wa ai i tūlang, ai maise, o tupe ia e whaonga i mea nei, o tupe ale malo. E le ni tupe ale fast, po se tupe se whainga malo o lo ia i temi nei. O tupe a tangata uma, o tupe ale tunu. Lea le tau o le tupe le nā. Tupe maua a tangata. E au fia uma iai to tonu o tupe nā. Io latu ai to tonu ma le tupe a watu a tātou i whafo nei. Tupe a tangata ngā rurue o taxpayer. E whaita wina uma i to tonu o tupe nei. O tupe la nei. O lea lai ona tau mawhaie a puti le lei le taimi malona whaongaina. O le vaai ale malo. E le ni tupe ale whainga malo o lo tūla i mai le temi nei. O tupe a tangata nuu. Taxpayer. O ai lea fo i le tau o le tupe lea watu ia i mātou i whafo nei. Ioi. Ia, le nā. E o oa i o mātou sao watu i whafo nei tupe mātou te lafot ia te utou. Taxpayer o loan o grant fa popo fa tasi uma na mau me uma. Ia. Ia lua tapu mo lo sira fia le uma na fai lo atu le tunu i o lo le lei e lei se mem faina uto e fai atu o lo mai to tonu o tato masini to tonu o ofisa o lo le lei atu toa le latu le Facebook peitai i o le ta uma ina e le o le lei lau to fa longo ai o te wala watu mal fa lo o ane i le Facebook lua tapu o i le tatou YouTube e te mai mo mai ai me tam fai fa fon ia pe tango share atu i lau Facebook ia le fo i le YouTube ona fai ngofia le ona e mata mai pe va pele se account with us i le tatou YouTube fa mole e vai ane ia le vai ana le YouTube account le si fongo tai fo ia e te tio nei e mai mo mai ai fa mole lo tapu mai tatou uma ia wompa anga le Facebook io e tāua i nem tau puia o te taumwhaia e whamanino ma tala noa tuai i le tātou atnu. O le winga la lautala sa mo le mele o te taumwhaia tuai i le tasi le miliona lea. A o i na lotonga tasi le tātou atunu ma mai e opongi le melea. O te taritonu. E saua i nā le a foi, le Samoa. Misi tātou ma le mea fo le sri le o vaenga po atunu matitivo lalangi misi mai na e aua ina sau pa i tātou le top 10 le o atunu well developed countries of the world pe a fai e tu lai mai tātou e o pongi le wha moe lea i lunga o le tātou o nanga le o le tasi miliona a o tia ona pona tele a le tu lai mai vai e le tau whamatalaina ni upu. O ai e whaatau matatau le polo keti lea. O ai tangata i e whaatau matatau. E leo ni whai pule. Ai a mata mea le tai o le tuangai. Ai se i whai peasi na utala i le vaenga lea. O te, e whai le mea o te pa i ai le vaenga lea le tuangai le pā manu ua tolu o le tu mano lea. O te tau piti e whai lo latu langona. Ave i lesi tu malo. Ave i lesi tu malo. O i ave i lesi tonu. Ave i lesi nu. Ia tofu le nu. Ioe. Lea lava u tau mawhai a Tuilaepa ma lea fo i tu malo. E whaawau le upu. Tufa. Ioe. Lea lava na latu tau mawhai ti ngana a vatu e leo se upu ma se mawhauwhaunga le nā o le whainga malo o lo i ele te minei. E tufa le tupe. Aua nofo a maliliu le upu. Ina ia iaiso lātou sao e mimilo ai mawhauwhaunga o tangata whaalongolongo.
E tinga lava na manino le mea ele avatua se upu tufa. Eoi. Ele o le mafaufaunga fo ele na ia tufa. Au a tau mawhai ae ia teia le whaalongo Samoa. Ma wha se ina le whaalongo Samoa. A mea o le miliona le la sau e tufa ia i tatu. A o lefa i atu le tatu tautua ma le au onanga. O I tau te tilo ai ia Tuilaepa ma le mea ua leva na ia whaia. O le wa ai Tuilaepa ma le hero pipi I le ploketi lea. Se mea ua leva na tau I ai le latu wa ai. Ai latu tele I whaia. Lea la ua wa ai le ploketi lea. E le ai se Samoa na te le talia ina ilo na loto fia. O le tui natu I tupe I to tonu o lato lio faa li tu malo. E atia e ai to tonu o lon. Ava ai fo I ai le tunu tele nei. I le toi ngā mafofonga lea. E vivi I Amerika. E vivi I Amerika. E vivi I atunu te tele o lalangi. Aisea. E unusual. E unusual le toi ngā mafofonga lea. Aiva ai. Na tau fo I ele mafofonga o Tuilaepa mai lato. O se mea maneia. O se mafofonga le lei mole atinae o Samoa. Ai mumusu se yes. Aisea. Langa foi o le mea le o le natura o le oranga le tau te iai e sa ili foi so latou avanoa. E whawhewhia lana sa ili se avanoa. E whaaleanga le polo kitilea. O le mea mata utia le mea le Samoa o le semina. Whawhewhia sa ili se avanoa e toi fo ia I le power. In 40 years, they were in power for 40, 20, 30 years ago. They were in power. E le whengofia la le mea o le nofo le power. O mo le sau le tumu. E sau tuli fafo. E le whengofia. O le mawhauwhaunga la le I tangata nei. O le sa ili se awar ti ngā lava no la tūloa. O le polo keti lea. O le polo keti e Manuia ai tangata uma o Samoa. Ai o le ata mawhai lava. E whaaleanga le polo keti. Ia maua so la tūtue avanoa e toi fo I mai ai to tonu. E toi whaawau si a la tau mea len whai. A le lava tau tino atu o le tatu por kalame. E le toi maua so la tau avanoa. E le toi maua se avanoa. Aisea. Ia, a tonu ele, a le la tau whaisia ta tuta mai au nanga. E tau avatu sa mātou mawhauwhaunga. E ala na ta whai atu. A tilo I Amerika. Ile nā, ile mekokia le ufa ngā re tatou atunu. E pe pese fia tangata o nei atunu. Aisia, o se polo keti sili o na le lei mo tangata lau tele. Mo le atunu u lau tele. Eoe. O se palo, o se ia vanga nā le tangata e iai tu tonu le meo le ita. Ma le loto le lei. O toi ngata nā la tu te le talia ina, le mea sili ua whai mō tangata. Ma ai e saua I whale a lupo e tau I ale pata. E saua I whale a lili e tau I tua I le tuatane. I tu oma o Samoa, launga tasia oma. Nā watu ni, o le whale o le matou tumalo, Fasa le anga numero tolu. O leo te ilo le whanua o le ainga. O le ainga o le suafa o le to ina I ngoi a taiulu. Eoe. Te le lopo o itisi o toi taiulu ma temi nei. A o le to ina sa o iai lo temi o tonu o le mātou taiulu feso. O le whanua tau taiulu. Le nae tu ai le fale la lea. O le fale o le tumalo o le proketi lea. Wa ai na mauatala. Fia o le mātou tumalo. Fai mai ele I lava lua afe le tupe na allocate watu mo le fale. A o le fia fai ia e o le tumalo ona o le aunga o le proketi. E sili atu le tupe na latou whaawawina. E wha mautu I nai le fale o le mātou tumalo.
Whaafasanga I tonu ala le italane o le maa whaamanatu le whale, talange o le vai eli, whaafasanga I uta le wharisa tele o le matonu isa vai isa pali. O ina o lo tu ai le whale o le whale lea. A leo te titilo atu, e iai le tupe na whaapopo le matou tu malo, tangata o le matou tu malo. On top of that 2,000, na whaapopo e le tupe ina ia Tele ma le lei, ma whaatotonga ina le whale I le mea le lei. O la nuinga, o la matou tu malola. Le si tu malola to lango ina le lei le poroketi, ma le mautinoa. E le o popole I le tupe te le to e whaasili atu le lua whena avatu. Aore tala mo I tala le o te avatu. A whapena e whaalongo I le interview ina o le fo I o lo whainga luanga, tasi o tanta whainga luanga tutonu. O le to atoru fo I lea. Nei e le tala. Na whaapopo atu lunga o le lua se lau wafe le tupe na whaatino mai le whale lea. Langona fia na. O si o matutu malola. Ua whai me fia male mautino o le polo keti lea. E si iti ai lea vaenga o savai. O I tu malo a tamamai la mai tu malo e popoto ma tamamai whale tua on tangata. Se tu le me loto I ele whai pule. Tu le me loto I ele whai pule. Langa a sau ale whai pule whai le me lona te te to tasi. E mana tua. E le na o le fast tu malo. E le na o se, e le na o, e o I tangata le la whai atu tala le langa o te fia I le natura mea. E o ia le ala I le pule, e o ia Tuilaepa, e o ia fia me. Whai mai e ale natura ia te o mau. Le ai ma sesi o la tō tonu. Se lau pasene tangata anu uma I to tonu o le tumalo. E le o au uma I lo latu sui o filfilia. A whapea e iai ar tangata to o tasi, to o lua, to o tolu. E le o manatu I le tūre nā. E le o manatu I le tūre nā. E oi. Le mena ia le pēr ma manino e le tātou atunu. E le whapea sau ia le pule. Ua se laupa se ne tangata o le tūmalo. Ia le, e to a tele tangata le o mana oi. Ai renga o le maturity le whai e le palota. E a fuan sau. E o whai atu lepa. E fia se lau tangata lai le pa, e le fia e tau tu le epe whai mola to sui. E o fo le pa le mia. E ia tangata lai to tonu o le tu malo loto whanga. E le o mana na o ia fia me sau whai mola to sui. Aisia, le wha mao ninga na o le natura le o te tala no so atua ia te o e Samoa. E lava mai lau wha whonga. Maura ni awa noa, ia le ua o maritatu malo, ia le sunga ia mta wha Ratami. Ia se ma na ma pa ia le vaenga lea o le life insurance. Mana tua whai no whai atu Samoa ia te oi. E muri ia nei mea por kiki ma nei po a foi poro kiki e tau te tala no ia. Atu Tele Soifua malolo ina loa. Sa ole. Atu a wha Tele lo ale ton. O le vainga so se vaenga o le lalolangi. O a me wha na nau i ele Soifua ma le ola o tātou. E le malolosi lo tātou. Mau montaini. O a me tau Tele whai o tia le ngā ruenga. Ia e. Lea ua o maritatu malo ia o stati kualo le tunu o lo o whiangai ia ma le vaenga o le vaenga o le life insurance. O talvese me silian taua tau te talo tatu tu e fo I le tatu porkiki ia maisia tatu mta au silion taua. Ia le ua mafuta mai le tatu malo le ne aso ia le Fetalaiga ia mta fa Ratami Fatilua. Ia pi o ia le o lo o ia pulea le vaenga o le life insurance ia ua taua o le first financial security ia e te lea ina whaasala watu le tatu tautua le tero teimi au mauri nei avanoa ia tuia nei avanoa I lau Fetalaiga mtafa whatalo whamai le tatu atunu ia ma whaewa le tofa wad whafonga anga le tatu atunu ia mtatala noa tuai e tusa o lea vaenga. Ia malo Faafetai lo sunga le whatonu. Ia me fo ni am no e whatalo whatu ma. I le lato umalava po paanga le siufonga tai o fo po fia lava le tu si e pio la langi o lo e whafonga mai whatalo whatu.
ngata foi le fatalo fatu I au sina foi o toi utaio so tatu atunu po fe lavole le atunu o la lai fatalo fat ia ilato te tonu telefoi le lato sao ia le manatu ma lato foi ia fudilingi le temi o lato soifua ona ia le fangalo in foi fatalo foi le fai ngaluenga le atua o lato o lo po fala o lo pito va e ala I taro sanga ia wala fo ia faiva mtiute Samoa po fe lavale le tu lalo langi o lo tala fa auto ai malato ola tului ai faiva ma tiute wa wala au inai lato fatal fat foi lau sunga faton so fo mo ma langi mama le fo ia mai tau le o te mo ma ftanga fa ftai foi lava no au mai se tau fa mati ai foi ma toe fa manatu at foi le au nanga winga me ka insiwa Faafetai, mta faafetai tele mo le avanoa. Ia pe on tam faiatu. O nei mea uma tātou te vāvā o I lalangi nei. E le soifua maloloina lo tātou. Ale le ia un tātou ta pena whaatasi mea uma. Ia le life insurance. Ioe, ine I alu, ine I oti whafose I atu seisi. Ia ai leo ia se, ioe, whamoe fo ile ainga poto ma whanau. Ioe, ia no tau tia tualo ta ita alu. Aratu mo le file mu. Ia ai vevesi eisi tangata. O le tāua na mele tau life insurance. Ele lei ona tātou woman manino I mea. Le mfain tātou whapongi saina. O le first financial security. Se tātou e anga I momua, o le atonu a le itu ai ngā life insurance le mōr whafonga anga latun. Faafetai lau sunga faton o le ngol company o le first financial security o le ngol le tu se whaamatala ai o lo whaamatala I tu inga insurance e mawai I kusa o le melea e ka o le insurance brokerage e whai pa anga ma insurance e tos fun ma le valu le o whai o company insure a o le ngol fo ile ka o financial security o le wingo le ngol o le insure is it's more than life insurance. No winga ele ngata ile mele ole ele nga ole fater se umalo soifua fa ngala insua tu sol insua ele masani ai pe ona yele masa insua le sa yese lonia maliu le ai ole winga na el no winga ole tu nga promise le life insurance mo le terminate anga ile lumanai le ale me tula I mai a oe awa iai se me tua iai le whanau ia martina pol tama fo I poi lava mo tina pol tama awa iai le me tua iai Mata fa se I toi wha manino le vanga le ka o le term insurance, life insurance, le tonu le vanga le e te tautua termine. Faafetai o le terms o I le first financial security e iai umai tu inga product e maua inga o le insurance o le term whakaka inga o le terms o le term le maua I ele kukusa ma term insurance la maua ma isi company o le whateteng o le term le available I le company le a iai mātou e iai le me kau o le living benefits e iai le living benefits o terms la offer e isi company ele available lai ele se me whapena o le si me le terms le available for I e mawhai o ngā whai wha terms ele umale ke mi wa whake inga o si furkau sanga wa mele term insurance o kwa inga insua le wha vai taimi umale vai taimi si whake inga si furkau sanga wa uma o le fo ina maua I a mātou le insua ngā wha vai taimi ai mawhai o ngā li liu e whai ma insures o lo wola Atua convert mai le term insurance ile mai le permanent life insurance foi ngale e foi la mal mela le ka o le whole life insurance o le whole life insurance o le si foi to nga products nga ko le insurance e se lau ka usanga le nga kai
e umalor se lau kausanga o le malosi nga lua. A e lo ninga cash value ole whole life e te tau onga e kukonia. You must pay it back. Okay la. Senga nga meleka ole life, ole whole life insurance. Ole meleka ole permanent life insurance. Ele e o se lauluas furu tausanga. Lela yele products leka ole ayu out. E lo ninga mailonga cash value. You don't have to pay it back. Le living benefits le. Le meleka ole cash value. Essele cash value. Essele longa living benefits. Essele longa death benefits. Olonga winga. E kasi le products leka ole ayu out. Ai kele ai kusai tolu onga vaenga mawai benefiki. Ole death benefits. Ole living benefits. Cash value. Mal cash value. Yeah. O fair le tolu lem ta fa lem fa pe you can loan from it and you will never pay it back. Which one is which? Ole ayu la. Le ye le melinga im fainga loaninga. Ai le fa pe e te tau onga e fa pe you have to pay it back. Awa te pay the whole life. Ai le to tongia. Yeah. Low cash value. E a fa inga ai Le policy. le policy. Yeah. Au ile ayu Yeah. Ai le tongia. Ele a fa inga ya lau death benefits. Matafa. So in order for me to have that IUL, oleala o a requirements mo fa fonga latu. Fa kaila vala sunga fa tomu lewa e fesiri tonga ile fesiri lea onga e fkaua. Ole IUL e ta tau onga le leilo soifua maloloinga e taunga le leilo soifua pe ia le nga o maua kulau sauanga sa fai ma oputo mua o ta whataranoanga. Le whātaua inga o le mele o lo soifua maloloinga. Pe ia le tasi lea mea o lea e o whātasi ai ma whaitangata. O te whaafitai fwele au nganga lea au mai ele asea. E pe onga o mori maua, pe onga bakfuisi temi wa whango. Ke lei o le au nganga o le asea. Onga ye tangata sa whai mo mua lato medical check. Ele pasia nga to whaonga lo le asea. Ia lewa wa koutuela ko ayu out i. So o lau fautuanga mo le atunuu, mo le soifua maloloina le lei e na te maua ai le IUL. La lea. Yeah. E se taulia o le mele o lo soifua maloloina. E a foinga le o lesi mea whaapopokua. E iai malesi products nga i to tongu fo in level insurance. Ai whaalango lango a fo i le lei o lo soifua maloloina. O le ala le ngor product le. Le products la nga e tau o le kaisen. O le kaisen nga, ia. E tau o le langa mai wha mo le whafonga le. O le KAI. Ni. Dash. C as in zebra. EN. Oh, kaisen. Kaisen. Yeah. Yeah. O le products nga, e kusa o le third party e onga, o le products nga, e fai pa anga ai insurance company, ma banks. Okay. O kusa le fai tika inga. E lima kausanga te tukongi ai lau policy. O nga tukongi lea ai kusa match le bank, tukongi le banks, lesi lima. E kusa kasi arke me te tukongi ai lau policy. Nga le lima kausanga. The rest Atua. Kusa o lewa finance umai le bank. A o le ngā fo i la kaisen. E a fo i e te tauonga e soifua maloloinga. O le requirements lava fo inga o lo soifua maloloinga. So, mata wha lea la o fōringa mai e 4 altogether. Kaisen, cash value, living benefits, ma le
death, le ale mea le si upunga o, death benefits. yeah, death. O le ngala ua wha. O le whala lea, wha mole, o le mea mo mia lava, o le soifua maloloina, ia pasia testi a le company. E tusa products umangei. Mm. While IUL, or IUL, Yeah. le iai le cash value, living benefits, ma death benefits. Yeah, yeah. O le IUL foi. Yeah. Le iai kongo le kaisen. Okay. O le mafua angarenga. Mm. Le le inga mga o mia le iai o le tausingo lo soifua malolo inga. E ese taulia o merenga o lo soifua malolo inga. O le ina I fesilia le mai pen tapu. So are the loans calculated by age group in ratio to health history? Se fa manino si vais wona. Ia te fa sawa fa mole lo sunga fa ton le fesini nga. Atua le fa pe mai, so are the loans calculated by age groups in ratio to health history, or are the loans calculated by premiums able to be paid? Purely by installments. See, Ia o le afoinga le o le loan lea. O le loan lea. O le talongo mai I le cash value. Le o lau cash value e fa lango I lau premium le kongi ma le amount e mawai. Mo fa di inga fa pe kongi e fa pe lua fe fa se lau I le kausanga longo winga e fia. Fa di inga e lua longo winga e lua se lau le masinga o longo winga umange le kausanga o lua fe fa se lau e umange le kausanga mua. Ua va ia I koi titia lua afe le cash value lawa iai lawa iai ai le available. Se tau rio menga koe fo'i la alfisiri e whaalango lau cash value I lau premium le kongi. Ia ai whaalango le premium I lau age ma low soifua malolo inga. Se tau rio menga wai kusa fo'i lava por fate inga lalo ange o le limas furu tausanga. Te inga po le fast food whātoru ai e a fo inga le soifua malolo inga. E a fa inga fo ia inga le ese ngolau premium martangaka e le lady soifua malolo inga. So lo winga pe a whawhaingo fie e whaalango le whaingo se tupe no. I le tupe ua uma on accumulate, ua uma on tutonu. Ai whaalango la le tupe tutonu. I le health ma o tausanga. Ia I lau tupe le totongi o lau premium le tongi masinga. Ia. Ia, o le atonu ala le vaenga le whape mwhaina loan mai ai le pe to tutongi, pe le tutongia e le whaina. O le tonu ala vaenga, living benefits. O le cash value. Le mele te o le cash value, pe ngofa o le IUL. E toluanga ia benefiti ia kongo le cash value. O le living benefits, ma le death benefits, me ia tolu. O le cash value, lea ke afo, mwhainga loan ai. O le living benefits, pe ai se me kula I mai. O mga o mi ai le kausingo e whatita inga wa stroke, whatita inga po wa kanesa whatita inga po le vere ta vale mga o mi sesia e au mai la up to vals furu pasengi o lau death benefits. Au mai te whaonga e kausi e fisosangi e kausi ai oi. Pe su e ngisi treatment o lo ngase. O le mea nga e ke lo ninga e le ai e sau atoa le tuperenga le mea ka whaonga le living benefits ala te soifua. O le living benefits la a ta loan ai. E ke le loan ai. Kusa ke au mai le pasenge o lau death benefits I fafo. Nala le kau whapalangi o ngā me mo whalongo mo le tunu ia. Ia, me langa ka o le living benefits, le te whaonga anga I lau
lau death benefit ala ki soifua Joy au mai ala I fafo ai le toi tonu. ele to nia O le cash value la e loan. o tusela mai o cash value la le faunga ai le upunga o le loan Yeah, keila. le faunga ai le upunga o le loan o ngol mela le o benefitia e tusa o meka o death benefits ai la to le limas furuka usanga nga ilalo e increase lava o le kausanga ma e lunga Yeah. o le mealinga ele ni tinga ele ko you don't have to pay it back tu sai le fa pe la to kongi lau long le long ninga cash value le o vanga nga ele ai pe ang fa ya o le ai alo le to ke fa nga le meta o le compound interest e fai malako kupe ku malako pasenge kului ele pe o le bank simple interest o longo vinga la ke le aku le kupe e maua mai I le compound ile tusala le ingalesi le kului kupe a Atua I lo se vaenga le I fai le bank Manuia, Faafetai la le tuna fo le ua le ai la se mea ina o fai atua teste le o le pasia. E iai se mea fo le na se vaenga tupe mo toi taimi le ola nei. Faafetai tui mo le lau sunga fa tonu mo fisili e iai fo ile products mo ina to le iai mai ku mau ile kausanga le ile vao le limas fulu kau le vao se fulu kausanga nga ele available le products nga iai la ko o le ila loanga le limas fulu le ai nga le limas fulu ala nga ilunga le vao se fulu le vale nga o le iai ile insua me fai ai kake e mai ku mau kake e fai wa fai le kui kake e fai dialysis kake e stroke ai le ainse medical check le o vanga e le aise la ko medical check o le banga la le ta o le final expenses final expenses e kori fai umai na tanga tauma yes tu so le malosi e fai ai nga le rusuli mafe e sa fisiri Faafetai le toinga fo le faapele wa iai se tama se tina matua o iai turanga fo wa hopeless stage 4 kanesa Fasa mo ia upu ia whanongo mai stage 4 le ua manino o le nga i fo mai e mawhaila ona uwala o tia o uso e mawhaina insua si o tamasi o tinalea ele ai e mawhai so o seisi lava le Vale po le ale to inga mainga iai e mawhai o nga whai le insua le whai le final expenses al mea lava le ia se lama fa mole lava lau sunga faton o le vaenga to inga insua lea ai se mea ke whai inga o a ole mo whai le lima lima afe ai se mea inga luas futa wa luas ful masinga taluanga o tongia la final expenses ai o woki ele antoni lua kausanga nga le luas ful masinga ele maua umala le luas ful lima afe lea ai maua nga o pe mengi nga whai e au le luas ful masinga fa o popo i ai mas ful paseng o longa kupe tului malonga interest se ilonga la mai kupu se me ia ke au pe a uma le lua kausanga o nga fato a maua le o le luas ful lima afe lo wingo le window le 2 years yes sir lenga ia le foi whanongo me tatu ranga le uto tela nei tangata ua pe whapena tatu pe umamai ia le pela le manino le melea ne te ua mai nei to tongi nei le insurance e whale tonu i le machine fo o le ala tuinga le situation there kusala e maua lava nga le pe mengi le wa iai a whai toala na tasi le masina lo tala ia ai pauala malesi me ile si kampangi le ma te fai paanga ele o kampangi umala ke fai al mele nga pauala o kampangi le o le iai a fa pea o tangata le wa fai langa final expenses
Ua luanga pe mengi sa utong. Ai la ver ka vale a fai ngelong soifua. Nga te maua lava le benefits le alusu lima fe. Oh. Le beneficiary onga o le kampani lea e lake ku whakasia le final expenses ma le insure whalawelave whafose. So le accident protection plan lea Yes. Le ye kongo le mele ai ai le si kampani le foi ke e nga istaka Samoa yo makano whamangingo ye. La sa wanga le final expenses. Ai le o la vea i ku kongu le accidental. Puson menga fa mangingo fo inga katangaka po ai lama le fa final expenses. Nya ia mau kingoa o le ia ku kongu o le ia fa la fa fo se. Awa ai ko ngia le final expenses ai ku le mai le skeni u mai soifua. Rongo winga ai le ia se fa la fa fo se. Ele se me mau. Ia le Tele nei fesili o va tu lunga I le pe on tali mai fesili nei tangata no tatai mi fa mon mole pa. Ia. Sili mai a soli hall. Ia. Mole po le limit o tupe e to tonu o le death benefits e mawhai ai o na tala mai mo whalavelave. Ele ai se limit pe ele ai se limit. O le au whai lava o le available i a fo inga le mete o available au cash value. O le mea ngai mawhai o nga e loan mai ai. Oh, okay. E le ai songa peanga whai e whalango lango i le tua inga ke le o le policy o le ke whalango lango i lau kupele tu kongi i le masinga. Tasi ngā mea i le IUL. A whapea ke kongia le luase lau i le masinga. E lava fia tausango lo soifua. O le ngai e le toa suia le luase lau. Manuia. Ia po mamlama le fesili soli. Ia mo ainini lena e whafonga mai nei so se tangata stroke, kanesa, o le ale tūranga o iai e mawhai uma o na whai le life insurance whamon mole ainini le uso. Pentapu o le fesili, ona o le pasene o le lua se lau afe, e tasi pasene, le accumulation. Po le tupe tului, po le tupe tului wha pasene, lea ua e ta ua. O le accumulation i le se fururua masina whamon mole. O le o tele i loa tele le mea ngai wha vai mai le fesili. A whai le policy, e ele me ka o le cap mal e ma whainga wala au mai, i wha man mai, le mele ke me whai lau policy. O le IUL, nema ko pilo kusa o le a le apane interest la iei, le available po le ke minga, o le ngai a maka mai iei. A ele ma whai au ngā o se tasi se pasengen ngā tu whanonga tu iei. You know, it's so far lava ia policy a lewe ele o se tasi tu se e te le aku le kasi pasengo o tasi ngā mea. Po I lava le e aku e whaia ko ia I tata lai whaia la ko ia I loa le instructor ia lau policy I le mea le ke mga o whai. Atongo le whaafonga mai nisi o mga clients. O le lau la ko si le fienga. Le instructor inga le ma ke instructor inga ai ia la ko policy. Instructor inga ia benefiti ai ma mau le mga onga le mga o ai. Ele o mga ongo le insurance company a le mga ongo le clients. E se tau lio le mea ngā whaamon mode lau whaafonga te mingi. Su as agent e malama. Le instructor inga le policy a oe le iai. Ma lo mga onga ngai iai. E whaia nga iai lau policy. Ana ia. Okay. O lea le tausanga e iei se a whai no tausanga te ua ta maua diagnose. Te ua ta diagnose la titi a po torsu lima I le stroke ia pe diagnose le kanesa. Le artu ranga ia. Ona iei nei whaafsiria mai. Okay. O the final expenses
Ia. O le vao le 5 tausaga le vao se fulu. Ia. E le o iai le afoʻiga le se mei laloagi. Ae o i latou iai cases faapega e mafaiga valaau mai. O nga talangoa le auala e approach ai wawai ai nga isi clients nga valaau mai. O nga talangoa le ele si auala e mawhainga work ai le tūlanga nga an whainga valaau mai malo whaaloalo lava whaamoremot. Ia, ona e tele fesili a le li o pene o te tira tu lunga I lua tapu. What about accident protection plan? Na wo man fa matu vanga na lua tapu protection accident protection plan. Na wo man fa ilo atu available as an accumulation example 200,000 interest 1%. Mawala accumulation of 2,000 a year. O le sao le pen, le koe whapea mai lalo le whasamo, o le fesili e fofoa mai I le sau noanga, sa au mai mua mua, o le insiua e lua se lau wafe, le premium, ai maua le accumulation, e lua afe I to tonu o le se fu, no winga o le fia maua le accumulation, le accumulation e whamole, mo le se furu lua masina, sa ta ua le sunga I le malo, o le ala, le nao le fesili, ia se I toi whamanino whamanmole. Te relo ni te onfa le no fa e lua se lau le pe mengi ni masinga ia le mangingo mai fa mole e le fa pe lua se lau wafe le afoinga le policy o le fam kalanga le ngafaku a fa pe lua se lau wafe I le masinga o longa winga e lua afe fa se lau le I le tausanga le premium tongi le tausanga Samuela wa e afoinga le tusa o le popa Africa conservatively e mawhai o ngā whapea o lau gas value ngā wa iai e maua mai a inga I le lua afe whase lau se meo le afe ongo afe ongo se lau e whalangolango patisis kusa o fika si ele tau le yanga I ele mea ia o le ua mau atu le tele ona o le tātaimi tāwha. Nam whainga mala o mai tātang ngā whamore Io ai le la tu atu lava no whamore telefoni lea. E sili ai ona o tātou teimi whātu na ine lua nei. A o telefoni lea whamore mole au whafonga o le Iwa fitu tasi. O telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu. Fa fitu tolu rua to e whafonga mai. O le telefoni e te mawaim tāwha o le iwa fitu tasi. Tolu o tolu. Fa fitu tolu lua. Mole wala awane I le telefoni pi o taua. E whamanino toi whamarama ia ono tatu tū la whatuna ina I lungo tatu por kalame. E pi o mena e tau whaite te ai. Mole tele so teimi ia e te wala au ia I la ua. Ia e whamanino a tini mai I lau whafonga anga. Mo I tatu uma. Ia mo le no fsile fia batune ia noa mtafa e mai se nisi mele yo I tata noanga ina I fa mala atili ia mtanga ia tulo le si urta mai ia Faafetai lava mo le avanoa e Paula Vale o e ele faafita audi leo mo o kama cross ai so far o ngai tata makipua voinge o la o pinga fiti o la manga e faila ko insua le faafita audi mo toi fa nga fo ia la ko fa nga tu se o le le winga la kala so o kupe ngai ko inga malo makua o le nga we fai mea mo la ko fa nga au fa nga ai solo mua fo I fanga o le Israel e foringa mai me taunga wenga o tasi nga me o le amangoa e mawhai unga walau mai onga e mawhai onga e join mengi ma mawaila unga wenga pa wale mea walau mai and then onga more details le pe faafea onga e join il company e so soangi kelenga e fai e policy o makua wala foi kam fais ko inga malo makua la se me kula mai ala o ai awange I popore Vale ka mai e paulava nga o se me fa popo nga ko fa manga tua
ole il tāua o le mele o soifua tāpenga, o le aunga soifua tāpenga, e te iloa i fori tāua o soifua maloloinga. O loka soifua maloloinga, o inga iloa i fori lo soifua tāpenga. Le la la vea i fori mal mele o tāpenga. La se me kula i mai i ati oe, awa i loa. O lawa i eise me kua i ai ngai tanga tolo soifua lua. E feso soangi fo i me tau kupe. A la te soifua lama. Ia atongo i pauleo sa u whamkalanga i whapopo. A ngā toi abaku al Faafetai lau sunga al whaatonu. Ono le abangolo o mai e lau sunga. E whamati e ai fo i le au nganga. Ia. Fo ni abango e whamalurua fo. Le a fo si whaafonga i whamkalanga u pa o papa. Ia, malua me fale, ia, kerkong, ia, ve lama no tātou te tununga i le li, ia, vai mangalo ai fo, isi whaale tongo, se mangaku, ia, o se whaamatalanga fo, ia, o si au, toi so atu lea, ia, Manuia lava, ia, fuafuanga ma, la sanga o le Afiafi, ia, whaawau ai fo, i por kalamea le, lau sunga ma si ufonga o tai au fo, Taim ta fa o ava no le lei nei pe ya on tam fa ya tu le tala Samoa o nei me uma tatu te sangi i ai mo tatu tam fa le ola nei e mua lava lo Soifua malolo ina tatu uma ma wo fa nei ava no o se ava no le lei nei ya mo tatu uma foi o nei ngalo o le Asia e fiso san tele ia te o i lo Soifua malolo ina tatu mo le Asia vara wane i le 5 no lua tolu fitu o no lua mo Samoa ia le so te mai ia tatu maloro na lua ia mafailo ai ia le o leo te vai atu leo i tata le mai lungo le Facebook fa mo le mole tafa o le manino me o Facebook tonu tatu potu nei au le fai mai tatu ele o latu le Facebook ia o le merna fa mo le mole share tu i lau Facebook ia le lungo le YouTube na ia manino o no winga o le fu tu vai luar ti apolo lungo o tatu o nanga nei ia ele faina e fa o pe tatu muta fasa fo si temi tatu tar no ia, le lava no u fa mal lama tatu atu o se o nang sili nei o na taua ia mo anga lele tu le Soifua maleola alo fatu le tina ma le no falo tatu te filo i se temi o momoa ia, Faafetai, Fasa po, ia. Ia le nasa mo o tu fa mai o se vaenga le o le tautua ala o nanga o si fonga o tafu e le o le pisinisi le metaua a o me tatu te maua i lo Soifua malolo ina me lea ia tatu toeanga i mai i le vaenga le o le tatu o nanga ma le tatu por kalame e le o vatu te mi ua toe lua sumarton minute o mai leo tatu malolo na lua ia po le Fetalaiga ia vaao ao Alofipo o le Failautusi po le Tusi o le tatu ainga fai pe o le masani le usava di lua tausaga le maaunaga lea ia va i nai masina i nai vaiaso ia ona o tulaga o le peitai ia le toe maua avanoa ua foʻi atu i fanua faiga malaga ia le la ua toe mauai le avanoa lelei ia e uma le tatou vai tatou foi spesi lilian te ua tinga autou fofoga i loo leo tasa tatou pese lea o le pese lea laataina atu ua fetau i talafeauga ma le vaega o loo tautua mo oe e momoli atu ai alofaaga e momoli atu ai ia faamaisega a le tautua ma le aunaga le siʻifofoga o le taeafou pea ona ua amata i le toe oo mai o le koviti ma le toe amata ona i le atunuu nei o te loo talanoa atu i le atunuu na etei ai a le o te taunu o te talanoa atu i le atunuu nei ua amata ona toe sauluga le foi numero i latou mamaʻi toe maua i le faamaʻi ia pe o foʻi ona ufai atu o tele malava e taʻu atu sa mo e lau faafofogaaga lua vaeaso talu ai ia na faatootolia ai foʻi aʻu i le toe satia i le koviti ia le foʻi e pe ona ufai atu ia le foʻi ua agalelei atua maua le malosi e ui lava o le sau o le faamaʻi le sau ai nei e tele ia taʻilo inisi o aʻu e leai ni symptoms tele na faalogoina na o le tale ale mea na o ia te aʻu ae test atu ia ae faamaonia ai
ua positive test pe o ina to fa marsia fo ilo tautua mo o Samoa to sila tutoa le tulaga le aua ne i o tatou tuula fo ia e le o alu ese mamao le siama ma tatou ia tainane foʻi le koviti a o isi foʻi mau faamaʻi e mo o mia lava le soifua malōlōina taumafa le asia fesoasoani tele le asia i lou soifua malōlōina o e maʻu ma tatou uma e le o le tupe e tatou titilotilo i ai a o le mea e fausia ai ono sefuma tasi o tausaga le ua savali au le ono sefuma le lua ia o loo lagona lava le tino le malosi ma le soifua malōlōina ia ai pulele atua le soifua ma le ola tagata tusa foʻi pe tatou te inu fualaau o a fualaau te taumafai ma tatou ai mea ai lelei uma mea ai lelei uma o le lalagi nei ai a oo mai lava ia tunu mafono ia le lau fai mai tunu mafono le ua ia vaai te ofoari ia o nei Facebook ali ia tatou uma nae sai le Facebook ia na ua no fai mai na ua toe ola le Facebook ia a o le aunaga lava i tonu le loko lenei atunu o loo e le mafai na tafia ai le tautua ma le aunaga o le app me uma ia o loo faapea ona faafogafoga ai le toʻatele o tatou i le nei vaega o le ola tale pese lea o le pese faamaisi atu ai o ai sisi o iai le maliu laga le oti totonu o aiga o fioaga o nuu ma lalafaga tatou tele uma lenei tausaga i tele itagi te o fata i te tangata e umar tausaga i le i o isi whaanonoa e ia le teimi o tausaga tatou te whaanonoa ai a le whaamoe maurunga e le silia e teimi mai tū la whaanonoa nei loi teimi fia leanga o le tatou te au auna i le atua fia o le atua e whaamaoni lo nalo whai ati o e mau e moni lo nanga le lei whaasom tatou le peselea au alo whatu ei a o iai le ni tala whaanonoa i te tonu o ainga faamaisenga lea ia alau si fonga le tae fou ia foi mai faauau le tautua ia se o me foi le tatu malo o le nei asusi me lau faafoga
Le au ngani ar tangata ili atua au mai le loto fou. E se le mānaia. Mānaia I o le mea o le tātou mau o tātou le loto fou. E alan tātou au ngani le loto fou. Le le iei mea. O lona winga, o le loto ua tuai. E mwhain tātou whaongaina, whaingoina, o le loto ua leanga. E leanga le loto tuai. Au mai se loto fou. Mānaia ia upo le pese e whatupu roto tele, e whatupu langona, tātou te ola I knowing we have hope. O le alfa moe moe o tātou. O le atua na te avatu na te amai inei, au mai ia I tātou le loto fou. O whawhitauri e tūrei mai I le nalolangi o lo e soifua o ma tātou olai. Ona e fou amea. E fou le tausanga, fou le masina, a tātou te fia, tātou te nonofo o tātou loto tuai. A winga la I o beautiful, unique lyrics o le pesere. A tātou tau whai maua o le nā, le loto fou. E solonga le lei mea. Pei tai o le natura e whamanatu mai I a tātou. E lem whai on tātou ese a o filongia le lalolangi le nei tātou te iai. Na amatare tātou por kalame o lea, na amatare whatanoanga, na ngata na amatare whatanoanga le life insurance. O lea ngata la u tala no Samoa ia te o I le proketi, le miliona. Malona si tau tilo atu tātou notes. E te sila fia. 1 million. 1 million. 2 millions. 3 millions. O kai sori ia tupe. A lot of money. Ele e fou le tātou atu nuu le tala noa I miliona. Fou. Ele se mea na amata mei Samoa te leo tātou nei le eichi leo auto te o sem Samoa pe tala no iafe. Ngata iafe. Lea o tātou o le miliona. O ila, leisi le mea Samoa tātou o te toi fo ia le upu le tau o le development. O le ati na ele o le lalolangi, not only Samoa, but the whole world. Tātou te o ile mea lea. O le atu no fo le nei, ta te whalongolongo iei le mea tau o le millionaire. E iei mea tau tangata tau o billionaires. E wala tangata tau o trillionaires. Oka. Miliona na le wo i le taimi ni o tātou Samoa. Ele ngata ina fou le vocab in numbers i le tātou atunu. Ai o lea o tātou o i le vaenga o le development. E te tari tonu I lautala. O lea whai tau wafe, mafe, le totongi le tangata whai ngā luenga I le tausanga Tasi. Fe o kia lo isim Samoa sole. E laki o ngua fe tausanga. A ori ke lei o le ngā kupe sole. A u toi whanongolongo tu la taimi nei. Sole pei uma o le tongi a matana leo iei. Le taimi nei, tu tongi ane malo. O le winga le tala le tam whai ina ia malama ai tātou le natura o mea. So se atu no o le lalolangi le nei. E le alu lunga le tau o mea to e pa uma ilano. E iai a mea tarwhengai. A leo langa le tātou te o iai. Upwards. Development. Po le tau o le soifuanga. Po le tau o le soifua maroloina. E tau te olo I le miliona le leo tātou. E pe e fou I whaalongo o tātou anu. Miliona a le tumalo. O ka o ka heni tupe. Te le le whaalongo. Ai tu te loa e umalo le tau sanga le nei. Uma le si lua tau sanga. Uma le si toru tau sanga. Ua masani le tātou anu le miliona a year.
a tili e male latu whaatino le leile miliona tūla I mai Samoa o se atunuu were well developed because of this 1 million district a year. Tō te loa, e tūla I atu le si whainga malo e whaau. Fia me mana whainga malo. O ti ngāta linga I le miliona. Pe a whai e maua le loto fōure na watuare pe sele nei. Pe a wha pe maua le loto fōure tatou. E maua loe se whainga malo e whaau wina le mea. Not only e whaau, to continue. Ai tu e whaapopo I eilisi miliona. O le vaenga na le upule o le ati na e le lava o te whaamatala pea. E le aise me tau o se ati fo. E le aise me tau o le go come back. E anu matoi fo I mai. O le o langa le tatu te o lai. Se ia o I le o lai umai le muta I le o la oe mau. E anu whapea. E oe. E anu lunga. E te fua I a Samoa. A toi va I a Samoa te minei. E le oe. Ai le mawhailan tatu whapea. Na iei se pale mi eli amata mai e. E mta afa. Eli amta mai tupu tamsese. Eli amta mai koloni. Vai koloni eli amta mai tofilau. Eli amata mai Tuilaepa. A mata mai ai le amatanga o Samoa. E a e whapea lana development. E alu slowly. Te ora il miliona lea. A tula I mai Tuilaepa malana vaenga la tu te langoina ma o pongi le miliona lea. E o mane le 5 tausanga o se taita linga le miliona. Witi e se miliona. Ora titi le miliona. Wa le to fi o vai o ao ina na fanga solo le tupele ta amilo le tupele. O on de tilo o 2 miliona le tumalo. O 3 miliona I le tumalo. Aisa o le atina e. Pe a faile ia. E loto maua tātou le loto fou. E tū lei whaatasi ali mea e whai mai ale natura. E le atoa. E le whapenale la lolangi le tau te iai. E le ai lo se sa tani le la lolangi le tau te iai. Boring no la lolangi. E bored is a bored world without Satan. Mea na e tilo I le o langa o meo keusiano. E bored. E poa le la lolangi le nei tatu te iai pe ale ai se fili. Pe ale ai tau te tiro to toa I mea o le fofoanga. Ma le natura lea o te whai atu ai. O le natura o e mau. Te ngata tātou I le sinful nature. Po le ale lotu e whai mai e a, po oita te sautala I mana na lotu. Lea o te whai atu le tala I a te oe. Tātou te malama loa I le natura o fofoanga ale atua. And nobody can get away from that. Eoe. Ale winga na leo le challenge lea. O lea. O le whaatau te e Tuilaepa malauri. Au tat feita iai. But we use it as a vehicle. Yeah. O le vehicle na te carry ina le mea lea. Na te carry ina le momentum. E move forward. Upwards. O lona winga. O le au ngā o la uaia. O le la whatau te aua tātou te focus I le upu whatau te. Ai focus o le ale me maua mai ai I le whatau te. O le malosi o le whatau te. O le malosi fo na o fia me malato. E tū lei le atunu. E tū lei le atunu I le me le lei ai. A leo o tātou mautinoa. E ala na whatau te e Tuilaepa. E su e sona awala e toi fo I mai I le pawa lea. A malama la ina le malo fou ma I la tu e langoina le mau le taimi e whaatau matatau ai. E mau le taimi e whetongi mai whetongi atu. Tātou mata I tū mea le lei e maua mai ai e develop ai Samoa.
Tau te fiu e su e ni ioi. Tau te whatau mata tauro i ata lom satani. Ata loa manafili. Fo i leo te whai atu. E le ai lo le fili i le lalolangi le tatu te iai. Halena. O le atua fo i la o le creation e tatu. O le tue malama le lei i le ngā luenga le fili lea fia ngai mtato. Roa te tentu e on minute tāle tu la valu, ia o le valu e o mai le tatu malo, ia e telefo i ni tala o faisi leva o na ma. Ia le pen, aua e te popole le tūlanga le nā, le ai o nai manai fasili, a fui o te whai atu o fasili e malam mai, pele i o atu i mea olo e lalai, ia o ngā fo e to titi o atu. To titi o atu na fo i to ina life insurance, ia ai o atua ua manino ai, ma malam lama. E whetau i tonu amala mta upure tau tu le atu, development. Sa moe le, tau te whaonga ina loa le to o lua lea. Si o la mai a le, mai ai, tau mwhai e whaale. O le la focus, e whaale anga le mea lea. Ai sea, ina ia o la tau mwhai e manu malo ina, ni mawhau o citizens of Samoa. E manu malo i lea. E manu malo ina mea la te mawhau la ua iai. La tau iai. E le na o la ua. To tele foi la tau lea i le mea lea. O tātou la e i le ua la tu ta pena ina na manuia mo Samoa. E le o le focus i le mea lea, o le whatau te lea. O le whatau te lea. E whai ma mea e whatele nai lo la tu roto te tele, ma lo la tu i loa, sila fia. Ne te wha se si lau tala fulia. Ne te ua sorry lau tala le lau whai atu, te ua se le tala sau interpretation i sau tala whai atu. E le teimi o te mawhau ai i le atua le tātou te alu rua tātou pe e alu o ngase tātou excuse ro tātou whaonga le atua. Ai ona o le atua na whai au. E iei foi la lo mawhauwhaunga. Whai o le image o le atua le na whai au. O te taritonu. E au mai fo i e le atua se pāti a te au. O te whaatino ina. O te le wha moe uma mea i le atua o le leua tangi i le atua. I oe, Samoa, tātou te wha moe e le aia se si o tātou hope. O le hope o tātou o le atua. O le atua na whaia oe maa tātou uma. E le o le tangi o langa i le atua, langa i le atua. I oe tātou te langa i le atua. I le isi si tau te langa i ai. O le wha moe o le atua ta pena. Wha o ngā le mawhauwhau o tātou. Whai ma wha o ngā le mawhauwhau o tātou. Awane i whauinga se ina se tasi le tala lea o te, it's a challenge to every one of us. E tātou te le wha moe la, e tātou loa ma le tātou malosi. E tātou te mawhauwhau i le atua le creator. He's a creator. O ia na creatinga tātou. E tātou te mawhauwhau la ia i le atua. Tālo whai. Is there anything I can do? Mana tuare tala le Palestina le tunu le nei. Feta ngisi atu tangata i le malo Amerika, fai mai le tala le Palestina. Au le fesili. Au ai te fesili po le ase mea le malo Amerika fai mo oe. Ia e fesili. O le asa u mea e fai mo le malo le nei. Pena uma Samoa. Au ata te fesili. O le ase mea le atua o fai mo Samoa. Au le ale fesili a tato.
Nea se tatou mea o fai mo le atua. Ta ua ia. Ta ua ia o le whaonga o le mea pa e le lungo o tatou mawhauwhau. Le mea nai le whaia ina ila o matamata I movement te Tuilaepa. So se tala every single words from his mouth. Clear as crystal. My eyes. Le ala ufai mai Tuilaepa. Mau te lo tu fase miliona. Ia. Te whauau li tatou proklame. Whaftai le tua lewa o mari tatou malo. Se I o batu se tu mai lunga. Ia. Sa molat nuwe. Ia. Le fo ile se tau. Yo e wasai e fo ile tau ti ngā fo i tau fofonga I ta avau atu. Ia. Le ua maua le avanoa. Ia. E mate whaauau. Teimi mo mua le nei. Mai le masina mani vai aso. Talu ona tu ua le mapokalame malana uauna. Ia le fionga I le Tusi. Le Fetalaiga ia vaao I le Fetalaiga ia Salumalo Alofipo. Ia ma le whaauawina o le tatou tautua. Wa lava sa mua whaafonga I so se tafa o le nei lalo langi. Ia o te whaatalofat. Ia o leu so tau so atu. Lo fionga I le Failautusi. Ia ma ufo I nei ia vano le lei tatou e Failua I lungo o peau o le ea. Ia o le lava va iatu ma va suro tino e le toe ma vai lava o foringa au le lei. Ia te oe lau Fetalaiga sa le aula. Pe ia o lele o langona o sa le aula. Ia vatu le nei avanoa. Ia e te Fetalaiga si I le tofa. Ia whaatalofa mai I lo tatou atunu. Ma whaaloalo. E mo lava ona Faafetai le Atua I tu Soifua I manei avanoa ua ia tuina mai e te sisila mai ai ia whapena fo ia le mamalu le atunuu I so se tafo le nei laro langi e le ngata I atunuu e mau I le tofo I pitunu I California whapea fo ia se o tatua atunu nei Samoa ia Faafetai le Atua lona ngana lei whaipea Faafetai Tuilaepa ma lole on sai ua Tele foi nai vai aso ua misi ai le tatou kalami ia o lea lava e te nau mai ina ia whataunu pea ia malo le mau o le tovae ia Samoae ia vea le nei tulae to so ai foi le tatou kalami ua loa foi ona motsia ia a vea e se vai malu I puenga e tatou te taltanoa whasoa ia o mai foi te finangalo le sunga e Tuilaepa watu so matou vai e lima ai foi finangalo tau ave awa foi mo tupu le ngata I tonu lava o Samoa le ngata tainga malo tatu aingo le fatutu le tua Samoa o Tasi ia whape foi ia le matou au whainga luenga o tau matou so sa iete lau pai fatu anga isa la whai am Samoa nei talofa la Faafetai vaa. Faafetai le atua maua le nei avanoa. Ua silia ma le lua tolu masina talu ntofu iatu. Awa manatu a veia nei avanoa le anga o leo lefto atu tau atu whanua ma ele ia talu mai lo tau rato I le ea ma lo tau rato I le tai sa whiangai e mwhai ngā malanga le tau whai ngā malanga I le Faafetai o le atunu I so se tafa lea ua li liu e leisi vaenga o sa ili ngā tupe ia la mau le tātai mina mea ai batu le avanoa ia te toe a vei se Faafetai I Australia ia le atunu sau tu feo I le vai aso o mavai atu ia a o whaafonga mai mamoa nei avanoa o le tā whiloinga malau Fetalaiga va. Faafetai tele a I le avanoa ua e tuina mai Tuilaepa e watu ai foi se anganga whaanga e tia ma le anganga Faafetai e tatu te amata atu I le stete o Queenselani ua peo nana matou mua tu vai ai I le kontinenta o Australia o le taulanga la le pole ai tele lea o Brisbane o I nasa la tu whaatali mai I matou e ese fo ianga peo tou tila mai ai sa ili lava le fuafua sa tu lai whaaloalo I au sina o tupu matamali'i ai le ngata I leo le usonga fo I tu mua mapule I tu au malataua inga le taima le vao konti whapena fo I sunga I whawhiangainga sa o au matamaitai whale tua matausi o le malosi o le tātou ai tele I Brisbane sa la tau wha wheloai mātou le malai wa lele Brisbane o se wa inga wha mui loto mai momoli atu I lava le anganga
Faafetai tele ona toua mana ia fo'i o le afioga le taʻitaʻifonu o le paia lava lea i le tatou faiga malo o lou tulaʻi mai ai fo'i ia le afioga i le ao mamalu o le tatou faiga malo ia e tainane fo'i ia fono suitofia o lo se'ei mai ai fo'i ia le afioga i le tasi fo'i o suafa taʻutaʻua i totonu o le faga ia le afioga ia le malu ia faapea fo'i ia le mamea ae le gata fo'i lea ia o le fioga i le fa'amasinosili o le afioga fo'i i le tatou palemia ia faapea lana kapeneta o le afioga i le fogo fetalai faapea sui fogo fetalai ia ma le mamalu o le palemene ia e tainani fo'i tatou aiga o le fa'atuatua i le atua sa mo tasi a tonu o inā sa mafai ona tepa i ai tou finagalo mamana ia lo matou agai atu e fai masui o le tatou faiga malo ma eu lava le mamalu o le tulaʻi fo'i anei tamali'i fa'afiloa'i matou ia ma matou aga'i atu loa i le nofoaga sa latou finagalo matou te feiloa'i ai le aso na so'o ai ia sa matou feloa'i loa i tulaga masani i le latou usu fa'atamali'i ia le taeao latou usu fa'aloalo e li taeao sa aga'i mai ai fo'i ia le usoga atumua mapule i tua'au ma latou aiga le taimi o le va'afoniti sai fo'i ma le ava na momoli atu to'oto'o to'oto'o le faleula to'oto'o le tauaitu ma tau tagata ia e tainane fo'i i le faleagapulu ia fa'apea fo'i le mamalu i a Samoa potopoto ma eu fo'i le matagofia lanā aso ua sa mata fo'i tapua'iga sa tula'i ai fo'i le se tasi o sui o salevi ia mai uiga e se lava ia fa'amoemoe ia e momoli atu le fa'afetai tele lau fioga le taʻitaʻipono lau afioga tapuala peipeiga malie tainane la outou laulau afono i ou to'o ia fa'apea fo'i i ou tafa'i mo tuitu'i ia ua le fa'amaluina o le tatou fa'amoemoe ana le se anoa le tulaga sa e tula'i mai ai ma e vaevaeina vaega tetele fā lea na iai uma lava ia faletua ma tausi saoa ma tamaita'i e tainane le mamalu le atunuu se manu e lē tala feagai ona maua se malosi ia fa'apea fo'i ia tulaga alo ia lelei pei ona amata atu lava i le tatou feiloa'iga i le malae va'alele o le aso fa'apitoa na tatou feiloa'i ai ia lea na tu'uina mai le avanoa le aso tofi tatou feiloa'i ai i le litaeao ia o le aso raile na e tu'uina mai i tou tu'uina mai le avanoa matou teu atu ai e feiloa'i mai latou e ona polokalame lea mo o moa fo'i e mai nei Samoa e fa'afailele ma faga ma tausi ia na vea lea mafuga taumafa o le tatou atunuu asotona'i ia lea sa fa'apito augafa la lea mo le tulaga o le posiva ia pe ta'ua fo le popo table ia o le asusā ia lea sa tula'i mai ai le afioga le sea ia suisala o ia lea sa fa'apuina ia le asusā ae pā au faipese tetele na vaevaeina ai au faipese matagofie o le tatou ekalesia katoliko au faipese matagofie a le tatou matagaluega atoa o Queenselani i le mea tusi ia fa'apena fo'i le au faipese matagofie a le matagaluega a le efakasa i tonu Queenselani ia fa'apea fo'i le aso fitu o toefio mai o i latou nana peseina o le asogafua i na tou silasila mai ai aga'i atu lo i le paka ta'alaelae fa'ataunuu e le tatou sisigafua uiga ese i fuafuaga ua sa taofia le paka muamua na tu'u e fai ai o Logan Garden petai ane sa matua pulu naunau le afioga le taʻitaʻifono ia tapuala fa'apea lana komiti ma i latou na fesoasoani ia matoe tasui atu ai loa i le paka na e ta'uapegi le ipā ia masai ai fo'i ia le fa'aululuga atoa o le senatoa o lea fo'i pitonu ia ma o lana saunoaga o le amata i tuuma toe vava'ai poaina taofia le paka la le Logan ua lai ona toe fa'atopetope na tala le paka i pigili ia fa'ataunuu e le tatou sisigafua ia tuaia na mea o le mea sili na tāua ua lolofi atu le atunuu se'i maimoa fo i le tatou fa'amoemoe le fa'ataunuina i aso e fa'atetele lenai ai e sei le aso lena matou te matamata i falemoa atu lou o ia vea fo'i le maoso mo i matou ia maise le afioga le minista o fa'atu'aga ma faigafaia afio mai matala mai ao i nei tatou malo i Samoa ia ua tele le moa e maua lava i Samoa o stala na i Brisbane fa'atai atu ai i lau afioga peipeiga malia tapuala ma lau komiti ia fa'apea fo'i ma taunuu i sini tausolomua lava i suga i fa'apeagaiga taulagi le suga le toeina fa'atonu iā Simeona taefu ia fa'apena fo'i ia ʻaufaigaluega le ekalesia aoao lava o le fakasa fa'apena fo'i le sea ia fa'agutu to'o ma latai sa iai fo'i
la fionga le sea ia ma le tele lava foi o whaapenainga po tausi mtanga luenga le metisi whapena ia le tatu e kalesia Katoliko o le Assembly of God ia whapena foi ia le tatu e kalesia sofitu o le mtuatu mulava ia maise le malu tupu mai pula pui foi ia le utonga ia tu mule tu amala tawa inga le taima le wapomti o le matou ava foi la whaafiloa ina whaatali mai matou ia ese foi ia le whaatali mai matou le valele ia matou anga ia tu temporary e whaatai foi i lau Fetalaiga le matua ia isa ia sa fotu la fai ia le Fetalaiga ia namula ulu ia whapea foi ia le topitonu mo le whaatalinga mai o i matou mo lau komiti e le toa tele lana ia tatu ainga i tono Canberra. Ai te le latu whaatali na pai, ono le lau mua lea, e tapu vai tasi ai upu whai al malo au te talia, na asa matou whelua i fo i lea ma i latu umalava whapena fui whapena taulang, e toa lua whai whe au o le tatu e kalesia a metutisi na iai, whapena fo ia whai whe au le kalesia whakasa o le Assembly of God, ia whaatasi e fo i lea ma le whai whe au o nisio e kalesia sa tatu ngalue ai ia e whaafitai atu e koila ia i la kionga i le taitai fono ia whaapena fo i tu sa mau sa lang sua ia mai la to uma le faltua ia pulima mai sa tapuala o ia na te ualoa ia whaapena fo i la kionga i le Failautusi e ma eu fo i le matango fiol tali ia le lau mua o tonu o Melaponi ia po le state po Vitoria ia sa tu malosi lava ia la fionga ia le malu o ia le nasa avea mataitai fono ia ma sa sui taitai fono ai la fionga ia teo o le lato Failautusi o la fionga ia Silia Hunt o le lato te o loal te maitai ia langi ia whaatasi malto telo i lato sa lima ina ia ngaluenga malava wa ko ia le usonga pule mtu moi tu ama la taua sa whaatali mele ava le mamalu ia po le Afiafi o tap au painga i le whaamalunga sa iai ma le toa tele na lo lofi atu i so se mea sa whaia waifa hui po o se o tatu ai tele Melaponi ia po le stete fo i Vitoria whaftai la o toku lenga whaftai a fionga i po sunga fo i whawhenga taulangi so se lupe whaalele so se whatapai taulanga le apostolo fo ia asafu ia whapesion whantua sunga ia Pastor Andrew Malangi ia mai la tō wasa ia inisi whaite au sa mato iai tonu Brisbane, malanga mai tonu Sydney, malanga mai tonu o Canberra, e o lava i Melbourne o tau muli tsunga whai, anai whaite au, whawhengainga i le whainga malanga, e ma eu fo ia i la tō tamali, e pe maua lava le toa whao ta avale na muli mai lava, talu lava na mato a mata, e iu lava, o lo mato iai whatasi, iau sina tala oto i titi na e le tai umatala o Australia i lau, Papunganga Samoa lau sungu Tuilaepa e ma eu fo i le lofi atu le tatu atunu. Ia mai se fo i le van no fo ai ma le whainga malo Australia lava lātou. Le lava na iai fo i na yoso na mumoli mai ai lātou. Samoa lava no whapton mātou pero ai ma le kalesia tuto Tasi a sofitu le fionga le plestene ia po tai au le tatu e kalesia i le lalolangi atoa. Ia na malang whapton atu lava ia mai New Zealand. Whaaputuputu le kalesia o i tonu Australia atoa e a mata mai lava le state o Queensland o le state o New South Wales o le state o le ACT ia whapena le state o Vitoria se ia o fo i tu ainga latu ai se ia no whanga poto atu i tonu Vitoria i Melbourne matu whiloa i whaptoa iai ia na iai fo i se o sol malang e ala leni polo keti sa whaa na mawhaina ia ofu ina mai ia ma sa soala pule lava ma tala noa ma le whionga tai fono le sunga lau le male toa. E tusai fo i ma uala e mawhai o na mati ai le wha moe. Ia o nai vaenga na o mantu el temi nei lau sunga Tuilaepa lau whafonganga sa mo ai tele malasi tala o lea fo i wha moe. Ia manuia ia le fo i tu ia wa o leo te loa tele ofisili le atu ina mai mo le tapor kalame. Dai va ele fou ia te oe down under malau whealuai. E iese swing o le malo tanu ne te fou ia tūlanga tau development. Ioe, te le swing. Toi au te lo wala fou ma te leo ai fou tonu al men matu no foi Brisbane man tu wala faisina leva man to ina.
ai o no foanga matou atu fa mautu ia o tele ilo e fo foi la le ai matou no fo e tele sui po ia wala mla valele io feo inga e o fo ia ai fo o toi fa popo ai ono to tele tangata na le valu tau sa tanu ro o ese a o motua tele suinga i lau sunga Tuilaepa ia vai ane lava fa fonga anga ta pa io se tatu atu no Samoa ai fia tau sanga talu ona e ola tonu Australia fatua mare no falo tosu matasi tau sanga na mato ia ma mai lo ma ua ia la ai ta mai ti tonu Australia te minei o lo i Perth le ile aina ele koale i e tau kalkuli o inale ai sili no milionea ia Australia pe afuel tangata mo tele o Perth ia sa moule no no o iai o no wale to farm la ma fa na tene na no fo na pitonu o lu fiala to e vai ta fa wai i le terminei a se ai mana ia tele ma mau ile tele fo sa mo no fo ia e mana ia fo no ia tala fa taima o no i fo si so man ba o lo manino a le malanga ma le afuanga o tu whainga malanga langa no tu o mai nei o le pese fo ile na pese nei o le mori mai o le nganga Faafetai pe tai o le matamatatu le lolofi atu o le atunu so le tafio lae so le e matua winga ese so se teten toanga iai e winga ese ta penanga ma le lolofi ane o le atunu e tali Faafetaia o tou ma e ui lava o le e sila miole lalolangi o Samoa i so se tafa waa o le lolofi ane o le atunu e fia feiloai ua lafo ane le fia ma fia o tupe ai pe o le ala ua mimilo ai le tala o malanga su e tupe se e fa matala si vaenga sia ma falwa ia o le winga ese lava o le vanga mua mantua fo in tatu felo ai fo ina i lo fo si sio manga a e tolu ia fale te tele lava na tatu mafuta i Samoa ai ese ai ia fale te tele o le kalesia la tou a e fa pena fo ia na inu nei e tofu ale po i ma fale te tele na ai ona tau mafai ia ese pito nu ina ia ngafa tau lima ina a ona pisi tele au wala toe mamao fai maina istanga to lua tu lai e malanga mai ta vale anga i lispitonu ia le sa tam fai ala to ia ina ia ofi uma ia vaenga ma ona istanga tai asa e o UFC vaenga ne ole aunga ato ole amana ia ia ole amana ia ole sinian tanto sa fola ole fai nga palota pe a fai ole ale fina ngalo le tua pe tatu tutula mai pe malolo ele vele malolo mala tu la fo ai sa unoanga sa umana na fa lulu matu to atu pe momoli atu le nganga fa nga e tia male nganga fa tai ile malo sa moa olo sila mio fo i matu fa funga mai ia matu va ia tu to sa no mai matu tala no atu esel matango fio le amana ia ole unga ato na ole nganga fa tai ia amana ia le tapua inga sa moa olo o so se tafo le lalo langi ia e fai ngofi ale na ai a fai o le whaalo alo na yo tātu tangata. Wai e mātou te tali tuali mai nai. La o tau whaalo alo e tusa ai ma taimin tātou mafuta mwhelo ai ai. Ia ele iai whaatasi maseisi sanga ngana o se sa ilinga tupe. A tono e se taime mātou te whape atu. Lea la whai tatu sa ilinga tupe. A le malanga na luatu. O le Faafetai e amana ia. La o tautua tau malele ua sili atu ilo o nisi fo yo mātou o lo tautua i nei tulau tele whaalanga ina la mātou tautua i nei ai fua lau tautua i lau ngalue e le fua i tala tu lou lava e le fua le upu le e fua i lau ngalue a whaina mātou a samo i se credit card mātou a samo atu i se whaataunga o se pili o se moli o pili e tamaiti ia o le mātou te nofo ele o la o tonga luenga tausi. Awa sili atu. Tele malu o mātou whaau whaleina. Lea lava na soso o whaau whalenga e tolu al mātou pito nuu i le tuatane o whena o maitupe. O lo tau māau. Ia nao sin whaataita inga lai titi o sao whai e whai. O whaau o i ponga. E avel whale mai ta māmali tina. O le whauine o se whale tu loe nofo e ta māmali tina. O se tau mawha tina matama. O whea e ala atua iai. Ele a vea lo mātou sa vali atu. Tau sila mai mātou tal no atu. A tonu ua whaamalia ina le fina ngalo o i lātou.
e mai se lo tau tinga fa pena po i Australia a tonu le mafu angalena na lafo ai ana ya la tau se len ile amana i o le matu sa le vela ta masalo le na au onisia e fai ni tala ia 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 no la tau tel tonu mo la tau ai le unga na o tatu fa mo le usunga Tuilaepa China ne po i fa fonga mau Samoa o lo fa fonga mai so se tafa o le nei po i ke lope ba o la tu langa o to pasese to tongi ar tata ia lon pasese e matua mata utia ile matu pase se ta milo a ile matu malanga le matu watu ya auto fa tasi ai mai New Zealand e le la lo mai to ya lu se la wa io e tu pen matu fa aluina o tu pena el tongi al tangata ia lo na ye pase se ma dira o tongi al tangata la na ye pase se nga fatia lo pase se ia o so le valele e alu e faina mo li mau e te fa tai ai i lo watu nu o lo tapua e fai ngofia le na mea so se tua inga mea na faalu e tongi al tangata la toia ai vanga na ai o lo toa au ma fola i tau mafa ia la sa tu fafanga ma tausi ma tau fa amumoe ave ta vale mea al pasese ai le sa fai atu lava ma tau la usunga Tuilaepa alo fa fonga vuta mo io e le ma alofia le na mea le tongi ai ma tau tu pe tu lo lava le fa fonga sa mo tai le o fesilia tu nei manino vai ia le sivala sia il fa fonga ia tatu nu to tele apa i se sene le malo mo to pasese ele ai se sene le malo le ai se sene al fa tu le tu sa mo tasi man tu fo e la el tu stu peta to le fa tu le tu sa mo ele pai foi o to tu per vang fa upfai ele mfai no matu pa ia ona ia tanga te saini o la ia tu te o loa ia mala to na saini ile el tu stu pe ia mai le mfai na saini sisi ia vanga na ua mala malama tatu ainga fa tu le tu sa mo tas po fe ave tu pe mai le fa ia lan pa se onisi tu lo lava e sa vai le mana ia tele manino le la e o le tu per malo tu per vang fa upfai o lono winga o si au lava tanga na sau ai me fatino e to fe malanga i moni le leil sau nunga Tuilaepa tulanga tonu al na ma o le paata tianga fo ina fu fanga tau ave ale tatu fainga malo Faafetai tele lava faafetai lau fionga le autostusi le la sa mo fonga tarusia i outou faafofoga mai ia mautou taliaina ia se mea ua matalanoina lenef o loo iai le faaletonu le Facebook o lona uiga e na o le YouTube le tatou te iai le temi nei ia masalo se taimi ia ona ia o manatu ua lava taimi o Australia ma fafonei ala tanga ia tuloa va ai tonu o te manatu ua tele le maungaunga o sa o lo tulai mai le tatu atunu tanga i momua i le tūlanga o le pei o ia le i o i mata o tātaranoanga va teimi umalava o le tatu poloketi lea. mali Se au mai se update o le tatu poloketi tūlanga o lo iai o leo o vava iatu ua tofu uma le 5 sutasi o i tu malo ma le tailua se la wafe o le sa o le fa mon o le sa o le leile na o mafua o le poloketi mo sa mo atoa a fai o le me le leile atu ali pata tau foina le lei i fale a lupo ia male si o fanua i le lai tūlangi e le te tau na asa se i tu malo e te tau lava na au le whaasoa i so o se tangata Samoa i tu tonu Samoa i lona i tu malo e ati na e reisio na i tu malo o le tala moni na o le luse lau afe tala e se lau afe nena wha moe fausia i nai se fale a fai ele fausia nai se fale fau e avele wha le lei ai se maota po se lawa ua fina ngalo le i tu malo e wha le lei a tili ai a wā le onga tonunga le mu o tawalumanga o ofisa a so se tu malo a fai fo i la tau te le fau i nai se fale i es fale fau po se fale fo i e toili pea i olo no winga la e mawhaina la tau lisi na fa lisi ina se maota o se ainga i le lisi fo i lea e mawhai o na afe le masina ia pe se maota o se ainga ai a whapela o se fale ua fau lungo se fanua o se ainga ia i po fanua fo le malo
la foi fofua le lisi salo po le afel tausanga ia le na o nga ele fu le tele ia fua fo i le tūlanga o lo iai e la talata le sami ia pe la talata le maunga pe tūtonu le ai o tūlanga whape pe o fo le lua afel tausanga e fua lava o lo iai ata iala e wha eta iala inai o tūlanga le na o lo e ave ile lua se lau o le se lau la e wha anganga mo le fale a wale ofisa tūtonu se tu malo o lesi se lau e wha anganga mo le tongi ino le au whainga luanga tolu pa tasi ai le ma launi o ila tō se fulu ma le wha le eitu tonu i le komiti foe e ta o le komiti a le tu malo po le fonu wha avai a le tu malo o le district council ia a whai fo ila e wha ta wei nisi vaianga e wha tō tonga ai ia le ofisa tai peila o masini computers ia wha iema printers ia pe iaise air conditions ia po ni ili ia pe whakapeta e fua lava ia wha le leia ia ngā luenga ia wha pena fo ina le lei le maota po le lao e o ngā tonu le mumole tu malo le unga na luse lau e le aia spainga tā Tuilaepa le wha funga anga po Samoa o le tala Faafetai wa so wa atoa 5 martasi o le fuafuaina la o le ale sa o le lua se lau le fa mo le no fusila fia e fa atoa le miliona po le a sa o le miliona i le la so uma loli fa nga ino le lua se lau lea e se tu malo ona avelole i se so tusi avele i stangata ua anga vaa ua iai fo iona ia lana ia lai sene ia e mawhai ina su e tusa o le luse la wafelea ona momoli atu le i le komiti whaafoe le steering committee ia o lo o taifonu ai le afionga ia le ota ia whaatasi po i o lo e toni nā ia le pule sili o le na fo imtanga luengo tinamta mai tai ang so tai ia whaatasi fo ila mai mātou nei e toa whale fili mai i le to ono le fili mai le atuno ia na mo waila ia lea alo ia fo ila mawhautua wa ia uma ia le tato mtanga luengo tupe mtanga luengo wha o whainu mera wha maumawina o le mtanga luengo le malof so ta inga o mtanga luenga fo ia le alo ia sili i o la tona i o te whautua i le komiti lea e tu sai ma vaenga wa uma o na whaonga a uma lola uta unu ia wa uma na whaisu e ngā okika o na watu lo lea e peia no utano atu e ono na taunu ina tu fo il matu fonotanga ia e lima na le pasia ai tasi na pasia e le whapela e umalon whaonga lau duse lau o komiki lole na vatul miliona e le mawhaina vatul miliona pe ale pasia el komiti whafoe ina wa uma na sue o kika wala fo ia tonu ia le mtanga luengo tupe ia te e ele ngate ia ila na minsta ai po ila fatun sili tonu komiti lea o la mato malale ilo mvava ia na vaturo io pepa ia mato matai tu pe watala fe ngai le leile ilo ia apa pe lola e ilo atu lo o le lei ia ta mato lola na fai fuanga fo ai al matanga luenga ia mar komiti ia ona fa'alele lole a mata na tala i 2 miliona ai ele failan tala miliona pe failai soli la fono luse la wafelea o le luse la wafele o le fai to alea mole ave ino le miliona i so se tu malo e launga te si ai i tu malo uma o lono wingi ia pule male tatau ia ipu masani tau tala ai saunu ai tatu ta i le malo sola o le transparency accountability ia mai o le lei ia fea alu ia le vai ngā tupe o aina whaongaina ai se ana whaongaina o iai se le siti whaamaunia o fea na whaatau mai ai au aina whaatau wini o mea umana ele mwhaina avatu se luse la wafe ai umale aina li siti au mai e te tauna so li siti au mai la ele a mai fwina o li siti wa umana o kika le lei ese a company o se tamali o iai ni ona whailonga o kika ia stal fia na ina ia au le whangota au le tawola
o le mele le tu malo le fo le tu malo ai le faina na fa lima potoina e nisi o se tu malo pe o so se to tonu o le cancel le ta o le pono fa vai o tu malo i le tupele le ai e tauna fa mai o le Le ala ua mai o io le lei le whaongaina o le tupe malona toe fo'i mai o le lipoti ai te mais mai ese o kika o a papui o a ni mea e anga i ai o ani fuafuanga e fua i ai le pasia ma le pasia o se lipoti au mai tutonu o le komiti. ia o tupele na o fai atu se lau ape tauna alu le fale Yeah. le no a fai le fau se fale fau a lau i se fale tuai ia taulan fa fo wai e ma faina fa fo li pea ia fa tau e fo i me to tino e fa to tonga i le fale e o le computer o le printer air condition o le ili fa tau wai se kapoti o filing cabinets pepa peni ia matulanga fa pena fa au le leile fale vali ele fale o le si tupe ia rusao o umana totongi ai le au fainga luenga to tolu le au fainga luenga e tauna totongi le tupe lea fa tasi ai la ma alauni o le sefulu ma le fa sui o le fono fa vai ale i tu malo ua totongi i le tupe lea ia e tawala na i tonu le li o le na a ele iai tonu li o na ai te fa pena mau atu sa ave le tupe lea ona o le usu ale nuu i fea na avele o le mea lofa mo ai ia tonu na usoli tu la fono na fa me moe o le mea na e tauna mai o io uma o la ia ta iala e tawala na usi ta ia ta iala o ta iala ia le launga ta si ai so o se tu malo mai fa masino i fo ila to i ta iala ia O le ta iala le tatou komiti ma le whainga malo fou ma le minista e fia ni fale ta tauna fausia tonu se tu malo tasi lua tolu pena le tasi lava ia mo le sila fia o le pingo fia e tawan tasi le fale e alang tasi le fale o nga tonu nga le muai se tu malo mai tau mai e fo ina le unity e tasi le lipo e pule ai ia se ai tu malo ia launga tasia fo ia tanga tau mai fa foponga e tasi le la tu pulenga e ala le tasi o le fale mai anga i mai le tu malo e fesili le fale ale e tasi ina ia fa fo fia fo inga luenga asiasi tu fo ila le malo asiasi tonu ai le maota lea ina ia mautino o la ia i umai nale to fa ma le uta o lo o sasa ai fo ina ma fili to to ai fa i unga ina ia maua pea le atoanga o tupe fa alu e tu sai mal poloketi ele ngata la o tupe fa alu e manino mama ala fa ingo fie fo fo i mai fo e mama manino ai fa pe sel saina ia lo no wingo pala e fo i mai fo i lai pala e fiula ma to e fa e tau fai to e fa mama me pala ua soli le tu la kono Faafetai manino le leisi vai sua lea ona taga'i mai loa le'i le i tumālō i lo toe na ma le laina mena laina o fesili i le faavae o mea ia tasi lua tolu fale leu vavaole atunuu tolu fale lua selau afe a le nuu o le tumālō le pā e lē toe natia se mea tatitanoe vaalaga o le ua sa lausolo o silafia uma e le lalolagi o Samoa i so stafa le se vaaia le telefono le se vaaia le tamatai palemia le se vaaia le minsta e faururu i ai le pokalame o lea ua mai lua se lau afe i lua se lau afe i lua se lau afe i lua se fulu afe lua se fulu afe i lua se fulu afe i lua se fulu afe o male fa moe ia tofu le nuu o le tumalo atolea ia male fale masina le sinu masina le sinu masina ele ua soli faavae i le mea lea pena ofisina tuai pe fia fale na atofa mo le alava faamoemoe o le e fainga tano o tali atu le mea na ono laile i o mai li poti e pe ano fai atu e umalo ave lo kika umano kika o na mai lo lea i le committee le steering committee o le committee faafoi o le miliona tala mai lau liliu foi ma vava ai ma silsila foi ai tamali mai la to uma pe o ana tonu e tusa matayala a fai e soli matayala ia e tau foi lana fisilingia pe ai se au soli ai ia ma la fa tala ona fa matu atu se miliona a wa foi e fai fa fena la to pule se miliona e o le lusa la wafe
ele o faina pu le e tusa mata iala ma ia inga wa tu lo lava asala lau lo la le pulenga e fa pe o pu le tu malo il fa so ino le la tu se leni ia fa pena lon fai tio mai ia na isi tu malo taula lata ia pe pena fo isi e o le tala fe ngai tu talia ina au le ita iala na matu tau sia matu sta ia ala au pesina o fa mtalanga te isi mana tu fo i Tuilaepa tu lo lava ta u foi lo swafa mal fa fo na Samoa a ole i anga tu tatou a lo tau avel tatu anava tau e yel tatu miliona ta lai tu pa mo tu malo sa i fo ya si ta mali le sa mo sui fai pule le tu malo sa i ya ele tau no e pe yoi lo ya na ni fo lana na la fo ngai tu tonu o le fono lo no winga yo te ni tala fa mau wina yoi yo te ni tala fa mau wina wa neila le ala o tele ana tala fa lele ale o tau solo mo ya te ia le ese mai o fale e anga ye lo na tu malo o tofu la le pito no pa le fale tele i lo le ona lele yo mai tele so na fai fo se tala ai afa peole na ia ua tatu la ngona il fa no noa ua le o usa le futia ma le umele o se tamali i longa fo i lo na ia taimi taua loa ai afa pea ua le ua manunu le to au ma le o nga tasi le futia ma le umele ona tatou tau fai tofu la ngona le fa no noa ai Tuilaepa malia lu fina ngalo a tonu a mau le komiti le unga mai pe o mai por kalame le pe o mai le la to okika i ona pa manino le lunga tatou por kalame wa la wala nga tau na va ai le public a terminate o le o tolo i lo le ona le o mai a ma tou fa mai moela Faafetai va ala ta se la ma le tulanga lea ia se manino ia tulanga fa pena Manuia le tao i me manino e faingofie fo i man ia la ta mai la i a le manino fo ia failo mai yo o le ono fo le lei ia le atunu o matulanga o lo tulai mai i le la sau sila lau fionga i le Failautusi i le toi fa malo lo atu o le sui e to lua le ana fa pele tu e fo ia tu lo ato ni le toi mau a o lea ua matua i longa le ia i lunga o penga ta fa i langi e le no fo lei i la ua ia e tele fo sauno anga e ono toi soli tu la fono le mela vale o le tau fa le anga na se si le fia la fionga le te fono i le no fo le lei i la ua na tuli e fa fo male fa le fono ia i le tūlanga lava ia i le sui o le pāfo'i ma le sui o fale ata tolu tātou mata i tūina ia saunoanga ma tūleinga ia o nia lātou fo'i whaamtalanga e tātou tau whailangono mai le whaanonoa ai si sila fo'i Tuilaepa o anga i o tātou te maitawina ai le ai o se tūlanga whaaloalo le tausisia le vano foai le vatapuia ia e miki foi lola ua tausisia na o la ua ai atatau ai faafele ai atatau mo tagata o loo faalongo atu ia faafele ai atatau le tumalo o loo latuia faafele ai atatau o ekalesia faafele ai atatau o faapotopotoga tumaoti ia faapea fo'i ia le ai atatau le afioga le tamaitai palemi o loo tau avea le tatou faiga malo ia o ina te fua iai e fua uma i tatou ona o tatou o loo iai tapu o mea uma o laulaa e te tulou ae taumafa te nofo i lalo e te taumafa ae ini i te nofo i lalo ma ini ae vaai atu atumu o sause e tagata matua e tumu o le pasi e tuiluga e ala o anga iai o anga le nuu o anga nuu o le Samoa ua masani na e soifua mai ua iai lou faasinomaga ae tautala e te tautala ma le ava e iai foi ngana e tu tonu le Fasa e iai foi ngana i le fale o matai i le fale tele ua e tua lou malai i lou fale tele e tua lou fale tele lou fale o e tua lou fale o lou tunoa e tua lou tunoa i lau valusaga po lau tautua le fai maitua ua matoale iloa e tagata ia le vanofo ai le fale lea ma le fale lea ma le tala lea fai ma lea tala auā o Samoa ua uma na faavasenga uma mea uma e o ale i ala le
ta whawane o i Amerika e o mai lo Samoa po e tau tai e mai yuta wai loa o ai tau mawhaina le vaenga lea. E o fo le manu la ta mai le tua sivi fa pena fo. A ta fo le la au e lo fo le la au po le ala au e fa wail fatunga. A fela au e fa ile aso. A fel po tu le po lalo me uma tatu te mala malama le. E le to e tau tu e lo winga la utal. Wa tapu e Samoa vaenga uma. E te la sia lo lo tapu e soli le tu la po. Pa pena uma le fo wai tapu le malo a fai wa la sia le tapu le wala soli fo il tu la po o le tūlanga tonu wale nā le te sauno mai ai mai le whaalo loa vale fo il fai ngā malo le ai e sauno so o le tamai tai pale mia tu la fono o le fo i tātou te o le tu la fono o le la fisilingia po i la soli tu la fono le pale mia ma le kapeneta ma le fai ngā malo o fe fua iai fua le whamisinonga le fua le whamisinonga ia le lau tu la imai le an tātou toi o ati ngā an tātou loa e iei le pule o lo iai tono le pale mene e ala le la fionga i le fonga Fetalaiga. O lean wha maulalo te isi ai talia le iunga na mai le whamsinunga. Na talia a mai loto e whailo le iunga a le fionga le fonga Fetalaiga. Ma le pale mene, wane. Le sfua le na, o le tapu le na, le tapu ai a tatu whainga malo. I o lava i whale o iloa, tatu pe ola mai. Tatu te iloa lo le pito i luma, te ilo le pito i tua te oso mai ai, e te ilo le tala, e te ilo le me mo elu tamate le solia. E te mana malama le iunga. O le ali tu ainga tupu anga te tupu mai ai e whaalo alo hata Samoa talof wa si le ta e ila ua o whea tua ia wo ai whaiwhi au ele mi ngau i ni tangata a whaila o tātou ai o i whaiwhi au ele mi ngau o tala whaanele wo o al pale mi o taitai on malo ele mi ngau ai ia tu ia ele tua ko i uso ko ile lama tātou mata i tuina le manino ma le malama le tua lo tātou tapua ia ai mai se fai ngā malo a tonu ai pe voi fai mai sto ino pauli foi le na fai lan tala i oi sa le longa tonu ai vai foi nei nu ai le vai tele tonu foi ia malam futa to fai ngā malo ia lo mea ia tatu lo ia le tua lo sunga Tuilaepa mal Fofogaina Samoa tu lo foi se tala o Vale ia ale au ngā tua ia fa malam se me lo tau fa nefu Tau Tele si vai sua le wa e tala no iai no winga pe o le parangi fo le selfishness manatu fa pito tangata pe o inale au nga tonu o le mea o tula mai manatu tangata ia teia ai le baba ai le lau te lenga o le mea atoa mole atunu atoa ia mai se fo ila to o tu le foi fai tai o le atunu te mine ia wan fa lo uma ia to sa lalo lana pule anga fo vitemi o tula mai e fai tai o le tatu malo ia na ua manino si vaisua ia man faafitauli manatu faapito o le tagata e lē mauai se no folelei manatu e tele nisi vaega o e fiatalanoa e vatu le avanoa i isi mataupu ogaoga mo le silafia e le atunuu te lona sila mea nafi le faataunuina foi o le aso tele failogai mea ai lalolagi le foi sa faataunu i sa le longa e sa faia faia titele lava i maketi faafetai foi ua sa gai uma tuā ia tatou ampasa sa iai foi le ampasa o port konsula foi Amerika faapena ia pani saina o Australia New Zealand ia sa iai uma i latou e tusai foi ma le faamoemoe le auga atoa ia lava taumafa i totono o Samoa aua ne ia Samoa i tu atu a osa ia le tuuga saito ona fua le se fua e faasoa atu i se o tatou nuu tuaoi e taipei o tutuila ma manoa o toe lau ia faasolo atua foi tuvalu ia ae momoli atu foi se faaoso inai i laususuga Tuilaepa i Amerika le ai tele ia faapena foi o tala fatai i o Hawaii New Zealand i Australia Fiji ia ma so se tu e mafai ana momoli atu ai o le auga atoa ia tele atu tu falemoa ia lelei tatou lafu manu puaa pe o le povi puaa mamoe ia faapena foi tele o tatou talo koko ia se ia o lava iesi o manioka ufi ia o le ia o vaega uma na sa naunau lava le fioga le minsta o patoʻaga faiga faiva ina ia faalautele atu ma ia malamalama ai i latou ia le faimasui o atunuu mai fafu ina i tatala le maketi e laʻu atu ia tatou aloa pe o le ono taʻua sa iai uma ampasa o atunuu uma lo i tono Samoa nafi o se aso matagoti tele ia manaia le faamoemoe na matou malaga to tele lo malaga no atu i polu nei
isi na momoe ni foi to tu va me va fa tele foi ia tau mafa mana ia mo talo ma faalinga na faali po ia ile la foi fatoanga ia no mo foi fai pono la foi fatoanga ina ia mafai ono na ina pe ia fonga tau mafa ia aua lava na i matela ina se tasi sa monei ia mana ia sina aso na fila usunga Tuilaepa ta po anga foi Faafetai atoa o Samoa. Ma tua fo i o le ua whaonga e mātou community nei California le ngoa. o woi Ioe, ona e pa pe po uno tele pe o nei Amerika e atoa ai le mea. O nei e Amerika e atoa ai le mea tau e le mau e New Zealand ma Australia. ia ai fo e mita mai ona o lau to o na il fale ulo o le tau itu ma tau ngata ia mo lo Sa mātou whaanoi le lei. Sa mātou whaanoi le lei. Ia le ngata e tanua o to i nei fo ioe. Whaanoi le lei ono. Ia ono le ngopi a matatu tutuila. mani Ai muri ane tau i le turanga lea. O ani fua le lei na fua mai i le mafutanga ale atoa o Samoa. tua ano a wa osa ia le tatu atu pona ona o awala me o le tulanga le o le mana ia lau sunga Tuilaepa Ia. na isi le sila mai le tulai fa alo na fai ese le mana ia mo le ia le fionga le kovana na fio mai mutena ku Atupu leo se me whapele vao nu o atu motu elua. pa ta tupu le e mafua ona pipi i fatu o taitai tu low lava tatu taitai o le aunga taitai nei ia Manuia Samoa na lua ia atua Samoa le ua maua mai le lei lau saunoanga amu ia o tou whaingoina se so saiete ia poe pele si tala foi ua atua Samoa lono winga so saiete mua le ua whaingoina i lesua e ute mai ai le whainga malo ia lua awa o le ingoana na tupu le fono foi le na matu malanga ai na matua matautia le onga o le atua Samoa the unity tu ele tua Samoa ua tasi ai fai mai lo lato ua atoa Samoa momo Amerika Samoa o APS aso e whapea mai ai o tato uso i sisipo e fusi e whau o malo i tasi le ipu tato te ai tasi le alunga ai e tasi tato o tau mafa i tutuile tau mafa i tato le lau tatala mai ua fai mai tutuila mamanua atua fafanga la ia leo tu la fuman o povi o pua o moa o tato mamoe na la o tu le la to maketi le fa tali mai la to matua faini ma manga se tele o ni talo ni yufi alu watu ho male popo male koko alu watu i male ia o tu atatala ato mai Amerika Samoa le mena Fasa sa Fasa ai mai ma toni la o fai fatoanga sa tangi ule patu awana vatu na poloka ea mai le taimile nei ua matala ia senga ona o le atua Fetalaiga na ia manino i taitai o Amerika Samoa ma taitai o Samoa ua lava ia na fe se inga ele o le taimile nei ua atua i Samoa pusi la ia o malo e tasi tato ese le matangofie ua osa whaamaniang e Manuia Samoa i nei e Manuia Samoa i sasae ua Manuia tama whanau le ngate nei au ngatupulanga ai tatu te talitonu e manu foi tupulanga a fai mai ua fua se tapu ua tatu fua se awala ua fua se sotanga le ala utu lai mai le aso le nei Faafetai le atua i le atoa o Samoa e le ngata i le maftanga le Samoa e lua i Samoa mana tua foi la tunu nei o tutuila manua e ngai mai nei ua mai foi la le mafofonga le lele mo tangata tutuila manua polum sa vai i le tunu nei e tu fatasi ai mena ua lai no fa tu matu fanga ina na fesili lava pau ale le fautuanga na mai fa au popo i ai se me le ngoa a to Samoa USA le matu community le o ye nei io le o fa popo ia o le stala fu ila male io ina ia tam fai o mai fatasi fast HRPP io America Samoa tutuila manua sa vai o polu pe o fa moenga na o le unity
Nea ua e maua ia mo le tātou mana tua foi ele tupu ase mea pe ale tam whai o tātou tangata ina ia tupu. Ia pe o lea la ua maua. Sei whai sofa mtalanga o lea ua maua ua sa ili fasi whanua o Amerika Samoa i le malo tutu o Tasi, sa ili le fasi whanua o le malo tutu o Tasi i Tuilaepa Manu. Sei toi Failautusi si vaenga sia whamonimore. I le fono lena malanga atuai. Sa whaasino ale whanua i o lewa na il whanua o tuina mai Tuilaepa Manu a moi tātou, o le i tāwhuna e le mamao malmena i le McDonald, na mātou asiasi po iai. Io, o le foi la wa ia fas fanua wa tu ina tu tatou fainga malo e pine ai le ato Samoa a wa foi se fuanga tamai fuanga poto a le foi tu o le tatou ainga America Samoa mo le fatino ina o ala tu fuanga tau ave i tu tono Samoa nei o se tu langa nei o se tu langa a mana ia le ngata lea o nei me fanua o tofi ai a fa mamulu ono le alofa e fa mamulu ono ni to tanga pe fa mamulu foi ono wo so lo ori i se me sili tupu mai ai ya wo tupu na be ai fa fetai ala le tu o tatu tai i le manino le la tu fa so ele ai se fa a ilonga tangata ia pe fa va ai fo ile fa tilo i se mea e mafai ona fa vai ai le maftanga au fa lo loto ina ile fa le ia tili ai so tanga. O le soifua tau whaamatau i to tono o tātou o tunuu ma mea ua moriari to tele o tūrafono. I la tau whai maranga atu la tunuu o le ase tūranga o iari tūranga lea. Ia o lo o uma wa fa vai ma tātou a fa moe te nei foi o lo leita pena ina a wā ia le fa msinunga mo tamai taile sau mai Amerika o te lopo Salt Lake City ane taulanga sa wile tamai tai o Pekinga tau wao ia le foi wa tātou lai malosi mai ia le tātou ofisa lea o le ofisa lo yesili e filifilia foi se tasi e so soani lango ia le foi il tātou a lo ia o uma foi ona talanoa ma whapineina ia whapea foi tū lai mai foi ona tanga luenga o leo ina ia matua mau sali mau ia mamanino whaatasi foi mai la tau i eilo la tau ai a ta mai whapito le media ia ina i mawhai ona download uma ia whaamtalanga ia mai tātou walo atu ia ona ele tele sa utala ona lele whai whamsinong ia ele uto mau al tapenanga o lo le tapenanga e fionga fo i sunga i tai i le malo la tūlo va ia vaenga ia whaatasi fo i malo ia lo tu whaatasi. Ele o iai se fuafuanga le malo i ia langa e level whaatasia o le tio. I nisi fo le tio o lo i tonu o Manuia. Ai pe o matou nei e no tam whai e pui le whainga malo. E leo so matou whaau le ai pe o tiu te mawhaiva ia puipuia le whainga malo mo se nofo le lei o tātou tangata. Ai isi au nanga e le longo le lei. I whalongo ia ai pe ia ngai lava i tamatai pāle mia ma le whainga malo. O tau iai se fufuanga whapena ale tātou malo. Ia, Tuilaepa e whaitanu mui le nā wala, e leipele watu so ulangona wa ia, e mwhaifoi whamsino e lausunga i e marwhakoanga Samoa. O le mea le tūlanga e sei tātou Samoa. E peian tā ua i eilo whaasinu manga, e eilo tupuanga. O so se tama so se teine Samoa, au e le iaru ese malo whana. Ia e manatua lo ainga. Ia e manatua matua. O whea ala e te alalam papa o ai, pe alala i Samoa, po Tuila, ia po Amerika, ia po Australia, New Zealand, Fiji. E te tau wana malai tau avel tanga te lona ia fatu. A whai e ngalo ia oelo lau e kalesia, ia manatua o matua, manatua lo ainga, manatua lo tupuanga, wa iaiso matai tau ave, ia manatua o malai, ia manatua fo, lo watunu. O le so ona lafo la upu mlemi ngau, e fua tia ina ai lea tangata. E fua la i lo wa oina, e fua i lo tamali anga, a e fua fo i lo tupuanga.
talo fai nei mātua le awhaina fua le mawe ave le fua tato loilo upata mala tau ave lo tangata. Ia na tele ilo tala tangata I mātua, I le ainga, I le nuu e ofo le kalesia le awha le ngaina. Ono le vale tu limo se whaata tau ngasi tangata lava ia. O la ua mau, alofa ia o tau o lo tau ia seu le manu e tanga I le ngara. Se I le tau seu sila ia. Ba aipo ai le tau te wha le ngaina. O lai tau te wha le ngaina Samoa. Te le ilopea se ame ala infa o ngā upo lau vale. Ai le o tau ni pālangi o tau Samoa. Le ia o ina whaatasi tātou e statu tamā. Statu tina e whaia iau. Ai se iawa fo I whea ngainga na iau tātou tū whāwhina. Ai se iawa fo I le au sa le vi, au whainga luenga tofi le atua. Se iawa fo I loto o lua nai no fiu talane. Si au whanau le a whaina fo. Talu wai so ona lafo upu. O lau au ngani wha sau sau. Wha sau sau. Tātou umau Samoa. E so tino, so toto, iwi anu. O whea te aru ia I o tātou Samoa. O lau nā lapta inga. Au tū la fono aia. Ia, te loe la I tū la fono e lima taita ina ai. Mas tapu ai ia vaenga. A o te talo atu ia o tō uma. O lo tō whaia ia tala ma lea whaiwa. Talo atu whina ngana malia. Tuu ia e le aista tātou mea maua mai ai. Ia male lo lava I lau sunga Tuilaepa. Ia, e manatu o ta teimi ta koko. O lea le tūlanga o iai le koko o ta ua te mine. Taunuu atu koko ta ua le Soifua. Ia, nā, Samoa pe o leo atu toe 5 minute I e tutoe. Wani mea e o ngā more sila fia le tunu ele I pa I ele ta whataranga ta 5 minute le. Watu ena nea manoa. Te toe tō laulau inai, mō le nofo sila fia o le tātou atunu. Ia me se fo le tā koko lea lau taunu mai whafonga mai sa mō te minei. Ia o lea o taunu mai tātou koko fau pō le vai aso fau awa. Vai aso fau taunu atu e tātou koko I lau sunga Tuilaepa. Ia, le lei. Ia o le nā, o lo iai fo I lātou I nā Seattle, iai fo I nā I lunga I Utah, o San Francisco, ia o au I nei I LA, ia pei o le nā, o lo o fuo le au o ngā ruenga le au whaiwhaatoanga le tātou atunu, o sia fo I mea, si tātou anga I ai, tātou te lafo ai, whaatau nai li ta mā o le fuo whaeleleanga, ia o lo whea ngai ma le au whaiwhaatoanga le tātou atunu, ia le tanu mai fo I le vai aso. Muri ane, I se mautu a mea tele o lo tau wha mautu, ia o na taunu mai leo isi mau mea I ai le talo o le uru, o le whai, o le koko, o le niu, o le alava, ia e whaeroa lava I le muatari ngā le tātou atunu ai lava le teimi mō lotou si le fia. Watu nei amanova ia e nisi mele I o e tātarandoanga whamamore, man whaloalo. Tuilaepa o na la fua watu tātou koko I le sunga ia Roman Welese I le tātou ai tele ia po le tātou stetena iai e mamau le tele ai le tātou ia hoi lele paimor sa mani ina ia lanta. Io na lawa na watu whaatasi ia lua koko ma le sunga ia Welese ia Alaska ia naua watu tātou koko o le matua mana ia manongi le leia pape na fo I le tūlanga la poa mana ia. Ai o le vaenga lava e tauna o atuaisi na ufa mtalanga Tuilaepa. E kua winga ese ia mau a le fionga fo ia le minsta o tupe e whapena fo I le minsta o tinamta mai tai manga so tai. Ua matua mimita lava ona o le lato mau e te tauna o atu ia te sema ua o le piliona tupe wha moli e a mai lo tounga patia mo le tou wafu le lea. E matua winga ese lo tupu. A o a ngai ia le ke lope a tole lalo langi I le tūlanga whememea I ona tamau a inga le wha mai maisi mo meten. A o laia tili ina lafo tupe tangata Samoa e avi mai so se tawhai fia I Samoa. Ua ale ua ngai atua I lunga toi a varu se lau wafe I le tausanga I le masani ai. O whea mafua mai ia mea. A tonu o le loto malie male amana ia whaatasi fo I male tele o tātou whanau leo a vatu I ngā ruenga whaavai taimi. Ai o loo fo I vai o le tūlanga I le whaataua ina e o tātou tangata le mana onga le ati na ina o Samoa lava ia. E ma eu le winga ese Faafetai ai le tua e whamanuia le tua I loto maau loto memusia. Awa peia no whai atu e o fo I ariso e ina
o le tupe whaola le telefoni, ia whapena fo i le vai, o le tise, o tau mafa, o mea whai ale no. Ia toe a au mai Amerika, maisi atunu umo lalo lang. Ia whaamianga o tō o maia, i le nganga mau lalo, o lau tatalo, whaamanuia tele le tua Samoa lo tō ai tau malele so se tawhai fio le lalo langi, ono tō manatu ina i o tātou a inga Samoa nei, e maise le ngā luenga le tua, o le Faafetai sili na, mai la ngona ile mita le lotu, o le ati na i me tau whatoanga, ua matua tele le ati na il taiminei, mtua tele ono wa tele tangata ua nau, e tali tonu, o le tali lea, o le Manuia o Samoa, e ala le whatoanga ile ngata, ile tū le ina le mālo lava ia, ai o fo ia fio anga tai Tasi o fai ala tuso sa iete me tau pai whatoanga, fai ngā whaiva, tūlanga whapena, ia māla fo ua iai, ia whamanuianga e tau wala ese mai le World Bank, mai le ADB, Asian Development Bank, e mai le IMF, mai la tōna, e fe soso ani le tangata nau e whaatupulan whatoanga, o le tala fia lana, o no lai tele o tātou whanua, ai mo mien tangata ngā lue ina whanua, le alau whaafai fie mai ala i whai ngā malo iai nei, ma le pengu paanga maisi ala ngā o loa mapuna vai Manuia leo mai, ina i mawhaina whaalau tele, ia lau miti na iai, le ngata a whai o lau papovi, a whai o lau pamamoe, ia po le whatoanga lava ia, o le esi, ia o le kapisi, o le pi, talo, ufi, o le alava. Lewa iai au wala ua nau le fionga i le minsta o whatoanga whai ngā whaiva, ia whapea fo il stete, le stete ia male au onga whaptua whaasai nisi, susu enga whaanai asai nisi, ina ia whaatino umanga luenga nei, mo le Manuia lau tele o Samoa le funga tau mafa, ina ia so osa tātou whalasaito matufatu, ia mau o toi whaamianga, mau aitu pe whai a tātou, mantua fwoi a tele i tātou o loe batu, tele tātou tupe mau, ia mau lunga i fwoi tātou tāla, o se fifianga na ilo wala o nachi sila fio au whai patoanga, ia Manuia tele ia lau whakonga Samoa le nei tu la Afiafi vanga nau i, se si vaenga ti fio sili ai Tuilaepa. Ia, le whainau te lor na ua manino, sa u fia fisili au na o ta taimia sa u elanga lewa e tau fi mai ale tūlanga fule o le tūlanga langa lewa manino rama le au mainga e Tuilaepa o le vai ina o nei tu malo. E sa u fia malama. A whai ua tu fale tolu i tofu le nuu ma le fale ma le luas furu afe. Whawhewhia tangata whai ngā luenga i e to tolu lea e tofu foi le nuu ma tangata whai ngā luenga. Te e au i e tata noa mele pe tu se i manino mai i a lipoti o le tu malo. Ia, pa'amalmol tu nei po sesi kaini e leilo o vatua au mea o fats na le uma tu vava ai wa e umaloa ia o mea na e mo mia le pape e le eise me toi na tia ina mea ia te minio na lele ia o mai ele te le iwa ai mātou te le mai tauina po ia ai malia mai lo fina ngalo ma le whafonganga sa mo Faafetai leo le fisili mara tata le po o latu tatu koko i New Zealand o se so i New Zealand ia o lai ave le whaamua na ia la tō toa tele o tātou ainga le ave New Zealand koko ia pei ua mawhaangana mua ui e tulo tātou e amatatu i nātou e mai sa meleke ona e mamau e pei fōlinga e lo mua le ulo e whaisina mamau ia una whaaso solo mai la ia lea aulo iai la tō e vatua tātou koko i New Zealand ia la fo iai la tō e ave koko i Australia ia lea ua amatatu tātou i nai meleke ia le yo nei vaenga mulmuli na o le ta ko male nisi vaenga le pa ia ta fatanuanga ia e pion tanu o le solo suma le lima o le tausa o le masina o mati o le afaile o singa fe nga ngani ka le sia mlan fai fi au fo e malanga tu sa mo foi mai e pion me foi na u fatala ura tu ai tatu te filo iai e to ngia tu lo pasese sa ni tatu e vai i le temitono o singa fe nga ia ona tatu to e lulu mai foi le tatu asia ia ona o te tonu fa fengta ona o fa tu timni lungo le ta ai mai le telefoni fati fa mon mole ia si avi tangata mo tatu asia o lo fa no mai latu o le tatu asia Samoa tau ngo fia na yo tatu tangata Samoa lo to ngia o le pusa vai tangata Samoa wala mai ia tau ia ona o batua le ia te oe o le suafa e te la fo ia le tupe Samoa ia ma la folose pusa asia anai o tatu matua uncles aunties
Ia o ita mai tera o te whatuna ina le asia, ia pe ona pe vesi ane nei atunu. O le asia nei le o te mausa asia le o fale, va. Au, Na o le sau a le mea, e o le la sau nei e wala au mai atangata e, ia o tuai mai le asia i le nei vai aso. Ia, abatuele nei avanoa, e te whatofa mai le tatou atunu, ia ma iei se isi a mea sili ona taua e le ipa iai, ia ma iai se ta whatofa o le ua toe lua ta minute ia e toe ia ona ta tau mawai le mai whalona. e mo lava Tuilaepa na watu ia le Faafetai Tele lava i le wha awanoa ina foi. Nei taimi ai sa moli mai alo whaanga o si o uso tu ofe le sunga ia Tuilaepa Faitala. Oi. O ia leo o le supervisor le na o ia leo lo va ia o le continente o Australia. I lalo le whaamalu o le tuto Tasi asfitu i tutonu lava o le lalolang. Ai pe o ia leo va ia Australia ma pilo ai masi o uso lo moli mai o na lo whaanga e tusai fo i ma le mato fo i mafutanga i sin taimi titi na mato iai titi anga mea ma o lo manuia lava le sunga fo i a Tuilaepa Faitala. Ia pe o tūlanga na Faafetai atu ai o lo manatua lava si uso ia o lo faita por kalame. Ia, Faafetai. Ele ngata la le na ia aviele nei taimi Samoa e momoa lava ona ua soso atu ai malu poenga ona walolo po i ele toe amatalia tatu por kalame ona unisi fo tutu ono ana iai. Ai atonu le ua mai ele tuasi lao lao ia mafaatanga lava ia nisi o aso tutoe e mawhai peo na so flau ma muli atu ai poi ia ni whaamtalanga ni meo tutupu i tono o Samoa nei e ala le mapo kalame o Tuilaepa. Ia lava le naunau e ni e Manuia pe taiane o naunau telefo i se ai la se matu tala o le tau tamali i lau whaafonganga Samoa ia whaatape ia le wau fisanga whai mo i la tu e toa tu i senu ule ai nā ai toi oso foi le la tatou whiloa i whamu i Tele le tua lau whaafonganga Samoa whaatai mo lau tapo inga whaafenga taulangi i so se whaatawhai taulanga e fia whaapea fo ia i la tu o lo vea mataitai pe o toi ina whaatonu o sea Tele ia i la tu fo i o Palestine i le so se whata ia ngā leile tua lau sunga fo ia le apostolo a safo a malo mo le Tele fo i o lo sao talo whaatua fo i maia ia se whaamanuianga mo le mātou amalanga na malanga atu ia o mātou ainga mo mai masani ia whaapea fo i sa mo potu whaatai mo le whaatangaina o i maua tau te whaafonga mai ele nei tūla whaamanuia Tele le tua Soifua. Va, Faafetai Tele, ia te o leu so tau so atu. I lau o nanga ele ngata i lungor tatu leitio, o le tatu vang whai ia maso se tafa i mea o lo e vai malima ia te o ele tatu whainga malo o te mnei ma le vang whai ia e Faafetai mo nei awa no whawawina, tue whawawina ta tautua ma lau nanga mo le atunu, ma natu tatu e wheloa i le vai asofou, ia e ora ta whelonga i pea ia mo nisi tari atu ia le tauta mo le na vai aso, e mo le temi nei ia alofangia ele tua le Soifua ma leola, toe wheloa i. Toi sau malama wheloa i le nawe aso Soifua mai Manuia. Soifua. Ia, Soifua. Ia, e ia le tā ofisa mo le ua tatou o mai i le nei vaenga. Faisi umi o tu le ma o nanga, ia ma le fionga i le au tusi o le tatou. Ai Faafetai o le ua tu e maua le nei avanoa, ia ua lava lau whaafonga anga Samoa. Ua ia tu. Tasa to pesele si vai foi. O na foi mai lai no watu rola ia le to e lua na mta upu ia o te fital no ai. E winga i le mta upu le i le mea fule le pe u le ala wo tatu whalongo longo o le o se tūlanga ina ia mawhai o na manuia le proketi. Ai o lo tam whai lava e vane ni nai loopholes. Ina ia mawhai o na o ai le whale tonu. Ai pe ono fai atu o winga i o tiute ma matou tawhai oi. E matou te leo tutua se afi. E matou te avatu i lau whaafonga anga. Ia tonu lau whaafonga. Ma ia manino ai ma e malama lama.
ia tangata whapitoa o lo whaia le mea nā. Pe ona o ta pena ina o ile natura mea o le fuafuanga. Ma mea o le fuafuanga le atua. E a fuai ona ma losi lau tautua. Ia tātou malama le human nature. Po le sinful nature le tātou te soifua. Mo tātou ola. E tau te malama atua lo le mea nā. E le atoa. Po le ale malama ai le mwhaina i a tātou le atoa. Ai ala na whaile mele i lo fina ngalo, lo loto ma lo mawhauwhau. Ina ia mawhai o na o uina lau whaafonga ma lau whaalongo. Ina ia awane i tō sina. Awane i whaingo fie na tō sina lau whaafonga. I manatu tau whaasese ma tau o isi tangata. Ia masese atua i matatou. Lau inga tonu la leo tau tuar si ufonga o tai a fōmara na porkalame. E Fasa le Vale ai Taunuu. Ia mauare sanga tonu. Ia i tātou uma. Vai tātou fo le pese lea, fo i mai, ia no utoe anga i le vaenga leo no tā upu, ma uanga i atuai i le utoe maso temi mo utou, si me lau whafong. Ole o langa o Samoa, e Manuia Tele lava. Vai ona tulanga i le Soifua mai o tangata. Pana ona Manuia ai mai sele mamalu. O ia mau e ai loa o nava mamataru. Tautua nama oe Failautusi umaia E momi aloto e foi mai male tau sa afia. O Soifua e pe Samoa Pete alui Amerika Sole wane ingalo E dia pea oe e tangata I lau anga nuku whaatau sala Tautua nama oe Failautusi umaia E momi aloto e foi mai male tau sa afia. Aloto e foi mai male tau sa afia. E momi aloto e foi mai male tau sa afia. Este deporte que tanto amamos
Es más que esta jugada, que este momento. Es rivalidad. Fatilua fonga o le tai au fou mai pia mana tamua ile nei fo I tula. E sulima te si maltolu pasene, le si tanga o le tau o loa e pe un whaamawina le ofiso fai numela Samoa, le masino se te malua o lua lua. Fatusa ia se te malua o lua tasi, e te si male lua pasene wa maa walunga ina ilo masina ilu matu. O le nama walunga o le taunga tau o loa, e maa fuli lava ile si ifo iyo o loa whaatau mai fafo, lua sultasi pasene mai masino se te molto sanga taluai. Wafua fo'i ona si ile tau o le suau, ma o loa whaatau mai fafo, e pe o loa faufale, o loa tau fale ta ele o whaasimoli, o tulinamu, mo le masino se tema. O le si o le tau o loa ia se tema, o lo o au fia il pensini o le kiso kalasini, si ma o le kesi o ngā umu, o laupapa o vai moa, a laisa, pata, tau au pipi, ngā o whai mea ai o flaumata, aniani, ipu sai mingi o pi supo, pateta o le lia lia, pepa falta ele, pautata ngā mea matuli namu. O li patia fo wha maumaunga lava le nei o se tema, le si I o le tau o pase se valele, si I le tau o le vala au telefoni le minute, si I le interneti, si I le talo, tau o le ia, o le whai o le pankeke, le vai whaatau, o le popo o le taamu, ma tau mafa whaatau I nei. O atuai, I le iwa te si maltasi il pasene, le si I o le tau o nā o loam au nanga o lo maua lo tātou tunuu. O le whaalau loa so whaatasi mol saonga le mua Samoa, le na tau la mua alpulenga fui mu po le Fasa, tanga rengo leo leo, falpui pui ma Soifua taina, ofisa o va ai tau o le MNRE, ma le whaala poptonga o tau mo whaalavlav whafua sei. E se fulu nu le na fili mol pol kalame, mwhaanga solo ai, mo le ono maasina tal mai apelila ia se te ma o le tau sanga nei. O nu e au fiai whangaloa I sa wanom sal Tele, o manono I whaleu le apai sa lua ma apai. Ai o sa vai I whangawhau whale a lupo whaltanga loa mamatawa I sa fune. O le manu lauti o le whaalawi loa, o le whaalawi telo sila fia malamalama o tangata nuu, ai o ia afio anga I ngā yo inga e au na whaitemi o whaalavelave, e iei vaenga o onga, e afua mai il whaalawi loa o le saunga le mu le afi, sau niuni a o le itupu, sau niuni il teimi mo le mae o se whaalavelave whalna tula, sa ili se la vea ai, mafsosoani mua, whapea le whaasaoina ma le puleaina o apitanga. A o le whaatinoa le o onga lea sa tuu ava noa I pa angai whaailoa ia la tumtafa ioi, ma tiu te tau ave leu na il saunga le mu. Ili mai ai il porkalame inu utai Tasi, sa tufa mea whainga ruenga e pe o whangu fui mu. O mai ala veai, pulo whainga ruenga moli wila, o masini whaaleo Tele leo ma ili afi, mai na mawulunga le Faafetai afio anga, lea na asia mo o iai le porkalame le ofisa, o le malo o ta uelunga. Ele psosoani atu I tomai o ngā oioinga, e whai ai taimi o whalavelave, o tupu whaafua sei ai o le mai ane. O silia le lua tau sanga talon to e fo I tangata ngā lua e fua al malo Japani. Po chaika volunteers, talu mai mati o le lua o lua o. Ina o tapunia wheo inga le laulangi o nol COVID-19 vam tapunia I fo I po kalame volunteer a Japani. O le wha moe o la tona, ina ia o mai ele taimi to e fo I mai I Samoa, ma wha awau por kalame sangati na e heilu tātou tunu. O talai nei toa o I wha avao malo Samoa talu mai au kuso. O le tausanga nei, ma uanga I fo I whamlanga inga, I tūlanga sa masa nyai. Ma uto I tanga iei nei le malo Japani e wha awaulan por kalame volunteer po tanga lulu e fua. La whiwa sa lau fituluan a mata mai ei volunteer Japani Samoa, ma ave ailu tātou tunu, o se tunu lona sifuru lima I le lalulangi. Ai o Samoa fo I le tunu mua ilu tātou I tūlangi. Nau o ma iei volunteers a Japani, I le tausanga, e a whiwa sa lau fitulua, masino te sema. O le tangata sapani ngā lue fua mua lava le nasa whai ngā renga insini el poloketi, o le whaatuina o afi ele tise, mai o lana ngā renga sa fsoson Tele nā tinae, o whaawa wai o na mawal ele tise I Samoa. Mai le nā taimi sa tapula alava tangata Japani ngā lulu e fua I Samoa petai. Sa Tele le amana ia elo tātou malo o lātou ngā renga, sa whaatina mai o mai nei, wonu se lau fitus fuluono chaika volunteers. Atu sa tātou whaitau a whai e lua sela wafe, o matuai longa lavon si itia tangata ngā lulu e fua a Japani,
i Samoa whaatusa i isi e Taunuu. O atangi ai le mana mia tele sosoani le nei a Iapani ia Samoa, Faafetai ai o le tātou malo le sao o Iapani ma ona tangata le atina i na le tātou Taunuu. Le amatanga mainga o tangata whaingaruenga fua nei ma Iapani, sa matele lava ingaruenga te tele ma whaatoanga, whaasolo mai ei nei lava, ina lātou whaia o onga maisi ngaruenga i langolango i tangata i eimana onga tū mau, wa onga mo tangata talavau e alai tā longa, ma la whaawawa i lava le nei whapaanga. Por kalamele a Iapani po le Chaika Volunteers, o loo au mai ei tangata nu o lea malo o sosoani, ia tunu ta wati nai. E no nofo fo in whaingaruenga lava whaatasi mo tātou tangata, ma o ai ia lātou ngana Samoa. E au ngā lava so tangata o te mau ainga mati nai, ai o le whemalamalama i tū manga o volunteers ia e tue fo ia tu i Iapani, ma tu whaatula lātou fo i sila fia i o lātou tangata nuu. O le fionga pale mia fia me na o mimta afa ma le sui o le malo saina i Samoa, na wai whaatasi le whailonga ino le whanua ma le lau ele, o le a whaatu wai le a onga wha leo leo. Wa tofa iai le whanua sa iai le whalpui ta wha ingata mo le wha moe moe. Ma moli mawina i ta il mtanga ruenga o leo leo i le tae au, o le aso lua lima o ke topa. Ma wha mausali iai le fsosoania le malo saina, le whaatu peina o le ngā ruenga, o le whawina leo le whalea onga mo leo leo. Mai lava le tanga ruenga o leo leo wa tonu i le pulenga o iai nei ma le komesina fau o le tanga ruenga, au apa au longo i tino Filipo. E le toe avea upenga mata utia pe o whana wha asoli tu la fono, estia i le sami. Pe ona sa moli mawina le taimi o pulenga taluai, na avatuaila au malo si ma lava na whaatama ia, uta i le vaa o ngata i whale le nā whanua, ma avatu le moana i whaangoto i fuai. Peitai. Sa unole whimal komsina, au apa au le fontanga matu stala taluai, i lono tia iai leo a upenga malosi nei lalo le whaavae o le nofuanga, o le atapena mo le whalea onga o leo leo. O leo wa matanti tirong tanga runga i le whalea ngai no, te ngai na mau mai kan amnestia o ma, o le tilo i se nofuanga, e aweanga i ei, ia pengani pia ma e au na whalea ngai. Pe lon sila fia, i tele uren guru la tumu na wanga, i na whanua mkia ia. Au pengani kai sami te mi pati mo i si, destruction o ko mai wa fia le, si se o manga o tato o tunu. Ia le whela e ki kilo te mine, o fese se nofuanga autu, e aweanga i rea, pengani te i te hape mai a pata maria. Paulisi le ka pitilo ye o te mia mata ile le ahu le kere mia tanga lu lo ngali ka pitilo ya ve ka mo ile lu na ta te mia mata confessional number O le so lea na wha amautu ai lea no fuanga, o le whalea onga wha leo leo i ta wha ingata. Au so no fuanga fo e o le atanu mai i ai, la au malosi wha soli tu la fono. Le si fongo tai au fo mai Samoa mana ta mua nei tu la, Manuia tol mangol nei aso. Ia, o siufonga o tumatai, le lua amsene tanielu, ia, pe o suile na tatu o nanga o lo ngalue mai Samoa, ia e walava le tu fatasia o le awa wina, o le tu fatasia o tatu talafo i le aso ma le aso, ia matu ina sao tu lava i fai tutoa, mao tamalawa, i lau lava ngangana, ia awalava le manino ma le malamalama o tatu tangata i so setafa, ia e tusa o mea o tutupu, sa tutupu, ma le a tutupu pea i tutonu o lo tatu lava lau ele ele. Moli at whailanga ang Faafetai i le tomaitai tu Salasinia, ia e tusa o lana tautua matavela, ia ua lava le longo puiali ia o tatu tangata i so se vaenga, i so se tafa, ia ma so se tulu inga o le lalolangi o fea le mea o nopia ia i o tatu tangata, e moli atu langa ang Faafetai Tele, le lua, ia e tusa o le tautua matavela. Ua lua sumatolu minuti e te aile Tuilaepa e lo te umisitaimi o lau tautua mo e lo vai atu lua sumatolu, ia te awhaitula o lo te lea la wha umatuai le vaenga o lau tautua mo lau whafonga anga samu. E ala na o ta ua le tūlanga le nuu le tu malo le sunga ia Tuilaepa. E le toe nā tia
o le ua toe ua whalongolongo malama tangata. Saunoa ia le whiunga minista i le tala ave mai i lona ainga whiangai marenuu ia ma le tupa o le tupe ua whaonga lava le upu tufa. Tari whaitau Tuilaepa e lei se tupe tufa ina. Ai a whai te whaafonga le lei. E lei sisi o tātou manino uma i saunoanga Tuilaepa e tolu nuu o lona i tumalo ua tofu le nuu ma le lua se furuafe. Lua se furuafe sa le apanga, lua se furuafe le pā, lua se furuafe o ele isi nuu na tolu ai nuu. Ma le whamatalanga Tuilaepa o lo manino le lei. O le mātou fo i tāpe nanga o le mātou tumalo, ia tofu nuu, yo e mawhale, e manaia. E manaia e lau whalongo. O le whamoe moe, ia lesi masina, whai atu o lesi nuu. Lesi masina, whai atu o lesi nuu. Luas furuafe i, ai tele ala fesile tutulilo ai. A whai e tofu, o lona winga e tofu ale nuu, ai tu maupele to a tolu o ofisa mautinoa, o le mea e tolu ofisa i, tolu ofisa lesi nuu, tolu ofisa lesi nuu. Ta imagina mawhai, ta imagina o le isi fesili, o le luas furuafe lea e alu wari tausanga atua. Po le fontanga lava, ma le luas furuafe. Ai a whai foi o le luas furuafe lea, o le whamoe mo e to tongi e le nu. A o lea rana manino le matara noanga nei male. O le whaavae mautu o le poloketi lea. O le whamoe moe o i tumalo, e tasi le senta, e senta uma iei le tumalo. O rono winga, e soalau pule le tumalo. Tala noa po fea tonu le nuu o le tumalo, e fausia ai ia sorato fale. Pe lisi se fale, po fese fasi ele e whaonga le fale o lea tangata, e lisi ai, e tasi lea fere tausanga. E le se lisi tele, e lisi lea maua se tupe ale na ainga. Aare wha moe maua lunga, o i e senta uma iai le tumalo, wale whapenala i le tumalo le pa. Ua sala ese, ua alu ese ma le whaavae mau tutu na whaavae ai le poroketi lea. Te whafonga la tātou Samoa. A e sila to toa i le tulafono lea na mai po le artau sanga le tau le tulafono fo lea alu atu e ma tulafono le malo talu ai e ta i 5 sao e ngata i le 5 sao ainga. Fatulafono atu e le malo. Sila la i le 5 sao lea o le ainga na avatu. Male mele male whaavae le avatu e tasi le fale i to tonu o le tumalo. O le whaavae mawalunga le na o le ale le mentality o tangata le malo o whaiele mea. E tau le te tamwhaia e te tai ese tātou ma le ufoele le o le mawai o mea. O le tamwhaia e SMI o le whamoe moe o le malo. Ia launga tasia, unity o mai le tumalo a whapeo le nuu le e 5 nuu o le tumalo. O le tumalo, fili se nuu se no foanga e senta uma iai, tofi ala tu tangata e to tolu, o le mau ponga le mea le na o lo tamwhai. Ai a whai e tofu nuu e 5 ma le fale uma le fono i, uma luas furuafe i, e uma le se lauafe. Wa i tumalo te 5. Se sila le vai o le mea lea. E iai tu malo te tele, e ta 5 i nu i tonu. Ioi. A whapera e o ai i tangata o le hero pipi, i le vaenga le ufai ua a mata e Tuilaepa. Ua whai e Tuilaepa le whataitainga. Le anga, ma le whataitainga se. Luas furuafe, e umane, se lau afe. Ai na le luas lau afe mele na watu. Talu ai. Le ngā ma le mawhau fua i luma mafua i tua mafua whatamilo. Ma se i usi ta ia le mea ua manatu i ai le malo.
O le mea tāua, le mea o le vai sa nofo fo I le taʻitaʻiga o le malo. O le matua pule whahitla lava le ngawhai. O le matua pule saua lava le mele na whai. Le pule saua le na. A tiro le le tua lalo le malo. Wha mole I tu malo. Ma ai se nuu e senta uma iai whai mautou, whau ailo tau whale. Na tiro le iai male latu le na latu malo si. Samoa e 5 sao o le ainga e ngata ina. Ua te ia ua wha molo aua le mena. Ina ua wha sanga mai nuu o le atu nuu. E te le mele na ruatu. Eoi. E mani no uma ia Samoa, e malamalama uma ia Samoa, I le mea le anga le na tau mwhai atu nei. Olea, e pule atu I mea tau e ngata I le pulenga a inga lama. Ai nofo mawatu, ua te ia ua toe twist le mea, ua ngā lomat, ale amatanga o le lato original loa lea, olea, ta I 5, ngata I le 5 sao. O aisi tala toe tamwhai toe pepelo, ai le mea toe, ioe, o le avatunga lavana na avatu malo si peitai, na ta lea mai I tu malo. Te I ai nuu mafioanga, e le pule atu le malo, e le apa atu le malo. I tu la fono. Na te ia le ua toe molo au atu. Ioe, molo au atu, ma ngalo atu ma toe taliu mai ua eser fa upunga. Ioe. Na lua tu la fono va tu e o tia I, toe li liu loa fe. Ioe. A le ala ua avatu le mele e fai mata I ala. Aisia, langa ele ni tupe le fast. Ele ni tupe fo I se malo, a le tupe ai. O le tupe tangata nuu o Samoa. Le anu o vatua. Remittance o tangata Samoa I fafo. Samoa. Grant, loans o mena e apa iai le malo pe a le lava le tulanga tau seleni. Loans, grant o me uma whapena. Taxpayer, whapena. O tupe nā tangata o le atunu o Samoa. Whapopo umana mea ia. O ala tupe ia a Samoa. O le whamoe la o ala tupe ia Samoa. Ia fua te tau. O le ala na tapena i le malore komiti la tu te vaia le mele, ma le whai ma le taiala, o le ale taiala. E tasi le fale, tasi le malo, le nu o le tu malo. E o uma iai le tu malo, e tau pule mai ina, le tau pulenga o tupe. Le fuera ua manino, a uma loa o na whaonga le lua se lau wafe. A vatu le o kika, le orita, a vatu se orita, qualify orita, inga ke oritinga le tupelea, o na whato a mai loa I tutun submit le report, financial report of the $2,000, 200,000, sorry. It submit le li pokinga, whako entitled rei loa, a vatu le tasi miliona ali tumalo. Mai ese le manino. Tele lo la plan me alina tuai na manino tato. Ale lava e tamu faitu le pa fai mai o lea ma lea ele tufa. Tango nei tu luas fun miliona I, luas fun miliona o, luas fun miliona o lea la le ta o le mena. Se tufe. Pe se tufi o le tufa. O le tufa lava. O le tufa. Mai o le matua soli tu la fono a fai o se tu la fono fa pitoa mo le miliona project. O le proketi o le miliona. E soli la lavanga ia. Ma ai o to ia samo. E fale ano ia mea ia o te tala noa tuai. A o I tonu lava. E te tau o na mata I tu ia I tu malota I tasi. Ai fua I lungo lea. E le whaingo fie I a Tuilaepa malato uma e lango ina Tuilaepa. Le fa se fulu, lua se fulu tau sanga o nofo I le paua. Le malo si anga. Le malo si anga. Sorry wo whanga ina le upalangi o le paua. E le si ufasa moa ta o se paua. Lea ua whasa moa tatou, whasipela whasa moa. E le sato upu. O le upu a tatou malo si anga. O le malo si anga le nā lena whaonga ni Tuilaepa
e whaatanga pe e fōringa matango fie le whaalongo. Ave tofu le nu, ave e watu i olo e lusfuru afe. Aore tau mawhainga ana o Tuilaepa. E manova, ke loa na e manipulate e Tuilaepa le mawhauwhau o tangata vai. E fōringa e watu e whaonga le lusfuru afe, le leite le tamalo le o mai le lusfuru afe Taunuu. Le leite le sone, tatou palota o mai ai. Without knowing, that's manipulating. He's a manipulator. E sasi e lua fe sasi e le whaalongo o le tangata. Ni whapele o le sa ora le o le mea. O le sa o tonu ala le melea. Ia na luatu le lusfuru afelea. Na ave lola ia le whai ili si mea. Pe ave se si i pe asi se mai se whai pule po la se mea. Out of control. Le mele Samoa. Ai lea ngā o na vai le tātou tiro iai. A oai amata. Na amata me sisi. Amata le tuma lo le na taitai le atunu. O la unga luenga la. E wha mala malama lau wha fonga. O te le wha le angatu le. Ai wha manino ma wha mala malama. O le winga tonu le nao ngā luenga. E whasar vale. Ai ei le taimi e sa oai. Ioi. Lena. O le vaivainga o le aitia leo a mai Tuilaepa. O le vaivainga. A whai e tolu nu olo nei tumalo. Tolu. A e lima le si tumalo. Pe fitu fo le si tumalo. Wai ei tumalo e o whapena. E le mawhai lana whapea mai. E ta tau ala na maintain le numera le. Lua se fulu. Lua se fulu. Lua se fulu. Lua se fulu. E afe. Eoi. Lua walu se la wafe. Ua oma motu ai na mare lua se la wafe. E se whau talai. O le vaivainga, a o atu nei la le to atoru lea ua tō fia mai i. O atu i lesi nu whapele nu la le ai, te tau funi whawhainga luanga tangata na matou nu. O atu vai lesi nu whapele, to atoru a the main people lea, e te tau funi whina umana nu, te tau na tutongi tangata o na matou nu, e whangai a onga na ave iai. Te le mea a tatou tu ia fesili. E tu i lava i fesili. Manino mamala malama. E vai le mele. Lona winga, ele i la i titi le taimi. Na ta pena ai ma faufaunga o le malo o lo tula i mai. Le ta iala e ta pena ai le mele. Ai langa isia. E mana o lava Tuilaepa. O ia sili atu lo nailo fia me malato. O le mea na le tatu tiro iai. Tatu te va ai le leia i me tatu whaitau atu iai. E mana o Tuilaepa, e le silia e lava se i loa o le malo fou. I le mea, mai le tam whaia e vete le mea. E le ngalo ia tia urisia na saunoanga na saunoa i le upu. Ea. O te whato ese ia te auto. E le o auto o te whato ese iai. Nana watu a mai le na whaiala tau talanga o te whato ese i le atua. O te le whato ese ia te auto. Ai le leila ufa manino la batu pea la take. I le upu le whato ese. Mana tua Samoa. O upu o ngana. E le ni upu te auto uru mai se mea pe whai mea alofa mai se pe whai mea alofa mai le atua. O le sio manga o Samoa. Na mai ele ngana o tatu. O le upu le whato ese. E te le e ao ono tatu tilo iai. O le upu, e tolu upu o lo te penai. Faa, to, ma le ese. A e tango la tu whaatasi le pari ma le prefix. Faa, to. Na mwhailo le na lua upu o te tilo iai. O le faa to, ma le ese. A fesili, o fes, le ale wingo le upu faa to. Le ale wingo le upu ese, o le ese. E mawhaina tatu whaangaina le upu, e sawe le upu alu ese. O ese. Ave ese. O le whaatola. E mawhai ono tatou wa ai.
whaamalaia, mana tua fo I tatunga ngana e whamai, ia, le mea ngā ua vai ai, o whio ki au ngā mākua wha atoe o na mātua, o le ale wingo le upu, whaamalaia, ioi, e le se upu le leila, o le upu wha ato, e le se upu le lei, e ese mai le wha ato, fo le lei, you make somebody, yeah, to get pregnant, e le o le toi ngā mea na, o le wha ato ina, o le wha ato ina, ese oe, o le ese la, mwhain tatu wa aile upu, ave ese. O le wha tau te whaia lo se me se Samoa. Ua ia tātou le wha ato. Ua wha ato tātou. Oe, mau. When you make mistakes, o le mea mua ta titiro iai, e ino sia tātou tangata. E tu sala pe le wha ato ina, oe mau tātou tangata. A o le ino tangata ia tātou. E ono a whaina I lava tātou. O le upura le whaato, e mawhai o na whapea, ua whaato e pai la whai. Ua whaato e sione lo na tali. O le matua matau tia o ngaonga ia upu. A o lea la ua whaonga e le tatonga ngana. O na whai mai lo le male suffix, le upu muli o le upu. Ese. O na e fesili lea, o whea e sawai le upu ese. Tatou tilo le upu. Ioe, e mawhai o na whapea, adu ese, savali ese, ave ese. E mwhainau na o whapea uia, from me, myself, e lea fiai oe. O aulea, o laulea sa ilinga, ma lau wa ai, I le whaongaina o le tatunga ngana, I le vaivaina. O le whaato la lea, whai mai le whai unga po le suffix, ave ese. E tatau ona ave ese le whaamalaia le wai. Le whaato le wai e tatau ona ave ese. Through what? Le awala la lea. O le ale awala. Whai mai Samoa. Pūlou I le itonga o le pūlou o le ola. O le ifonga. O le ale whamoe o le ifonga. E ave ese le sala lea. E ave ese le whaato lea. O le ale whaato. Le mea se na o tatou whaia. Whai mai le ngangana. Ave ese le mea lea. E ave ese la whawhia. E ave ese le whauriuri tō. E ave ese le whaatau te epea. E ave ese. Le ai. Tātou te ui I le awala sili o na maulalo. Tātou te ui I le awala sili o na maulalo. Ea. E ave ese ai le whaatō lea ua I o tātou runga. O le ale awala. Tātou te ui. Ai sau Tuilaepa wha me Tuilaepa. O ai o tō. O te whaato ese le ai. O te whaato ese I le atua. Ai a tātou wola I le atua Marantusi whai meia. A o Tele I sau e osi masi I lau taulanga. Ta tia I nā lau taulanga. Ai e alu e whaale lei mua malo uso. Ea. Lena. Au len tātou matamata uma I lana tūrunga lona pelau e pae. Whaile na whaato e senga, whaato e se saoa I le atua. E musu e ui I lona uso a tangata. E a Samoa. Le winga leo le tautua si ufonga tai a fomo oe. Wha manino, wha malama na I vaisuaia. E le o le sau o Tuilaepa whai mai o au te whaato e se saoa I le atua. A o lea la whai mare tusi wha wa ururi lea. Ta oto I nā lau tauranga. Ai sau e alu. Sau e alu. Alu e whaato. To ese. Alu e whaale lei malo uso. Na e whaato a e sau ai lea. E si I mai lau tauranga I atea. E le o le ata le nā mo oe maa umtato uma. Le atatu tau whailanga la I le atua. Le atatu tau whailanga la I le atua. Whai mai le atua uso. Ke le mo mia oilunga nei. Alu e whaato ese mua I le tangata na e teita iai. O la mana to oe. E te sau runga ia tau ai whawhea le tangata le na te ino iai. Winga whale atua le na. Mea na o le tua le te toni ai.
A fesili, fesa o le upu atua. Ia le nā. Ele o le tui atua, ele o le tui ana, ele o le atua na sa o le ale meta o le a. Atua ini aso le aua mionga. Atua I fea sunga aua mionga. Atua. O le mea eleva aia, tatu te taumate, tatu te leiloa. Atua I fea sole. O le vaaifa e peru I le atua. E fefe e tau le ingoa o le atua. Aisea, e le sā na vaai e stangata. A e sila la le upu lea, atua I fea sole. E au mai e taumate. O fea e tua I eia mionga te e tatou. O fea. O fea e tua I ai lea mio tau whaavalea, tau whaaleanga, e tua I fea. Tatou te leiloa. O lea tua le nā o Samoa. Le ai se sina te iloa. E le ai seisi oe, au, tatou uma, nobody knows. E le ai seisi o tatou e iloa le atua o Samoa. Le ai seisi na te iloa le fina ngalo o le atua. Le ai seisi. Not even me, I have no idea. Fatoa o iloa lava. Ina ua tuu lima mai e le atua I ate oe ma e pupula atu. O, Faafetai le atua. Al me foi na warin Faafetai tangata. E ala na Faafetai tangata. Ina ua va aitonu I le finangalo o le atua. Ina ua va ai I le mea na tuli vai I le tatalo matino mai. Talo fai, ua tali mai le tatalo mera na ea. O fat foi tatu te le iloa le me ta ur finangalo o le atua. Ale sa ni Tuilaepa fai mai. O fat to ese sa o I le atua. Fat to ese sa o le atua. A o le winga o le fa moe moe. O le fa toina o oe mau e isi tangata. E mo o mia le tatou o I lalo. Tifa I lalo. Iae. E le fai mai e fato, e le avese I lunga se fato. A e fai ane se me se. O mea ia e fea ngai ma tatou. O lea. Tatou te whaalongo. O te tutuli o te taringa te le fia whaalongo iai. O tatou whanau, tau te le fia whato ina tatou whanau. Tatou te le fia whamalaya tatou whanau. Curse is not ours to do. Curse is not ours to do. O le mea patino I le atua. Ale mea le tura I me temine. Fia tatou le mele o le curse. O le whamalaya. Whato. Whamalaya. Whato. Ale winga la leo leina o oso le upu le. Fia la por kalame. O te fia langa e te lele o uina o tatou I upu le ngana Samoa. Ele o se tangata o te fia meo le anga nuu ma mea pena. O te fina wina o au o le tangata Samoa I la uanga nuu tu ma le anga I whanua. A o le fianga I lo roto. Ma ili upu vai ina le ngana. Grama. O le grama o le ngana. Le nana Samoa. A ele nerule o tsaili. O so le upu whaato ese. O le whaato o oe mau. E mana o mia o na ave ese. E ave ese la whapewhia. E ave ese lo tatou whaatau te. Pe ave ese lo tatou whaatau matatau. Le ai. E ave ese le whaatau lea. Ina ua tatou loa o ilalo. A wala pito sili o na mauralo. Ola I se o langa sili. Mau ilalo. E feso o tai ma upu ia o te taranoa tutulo. Lengangan Samoa. O vatulo taimi. To e se furuma lua o minute toe. Ai au so toe paitasi le upu len famtala so foina na nafi. O le upu nafa nu a fa a. N-A-F-A. O le ngafa. O tele eita o tele le sa fe au iai. O le ngana ile se ngana o le ngana a Samoa le tele. Ai ala na utara no le upu ielu o le nafa ma le ngafa. Tele tangata o le tangata o le ngana o silingia.
na matala noa lo i le vai no ngana le se tali na fai mai fo lan tala e o fai fi au tua iso I ina o tuli lo ina fe sidi o fe sa wele upu nafa nu a fa a fai se upu ua tuu mai na lafo mai e mai fa me alofa e fa o popo I upu ngana ia leo o fai atu e aua ni o tatou fai se me fa se nai tu pulanga fai mai a te tau ona fa mala malama le upu nafa nu a fa na o sa ili na ua au mai le tala o le upu nafa e fa matala ia matafa yoi po tiute tina pe yo e fa pena e fa matala na o fesidi e saula I fe le upu nafa na o tilo I le ngoa na fanua io I tiute fa na fanua instead o le ngoa na fanua no fa pe ayo I au mai ai le tangata na ia au mai le upu nafa nu a fa ua fa matala le nafa le tiute tau ave so se tangata in tatu wole le vai no le ngana sa mo le tunu e o fe sa wole nafa o le ale upu e maua mai le nafa o le upu fe ngai matatou o tiute tau ave ma faiva tau ave o tatou o le ngafa so le sunga vai tama mtene o la tau e ngafa ma mei e tua I o tau e ngafa ma mei o le ale wingo le me o tau e fea ngai o tau tiute ia ma tau faiva ngafa e sau ele upu lea ngafa tau lima e sau ele upu o lea ma ngafa e te ma ngafa I o tiute ma faiva e te ngafa tau lima mea ia sole e tau te ngafa tau lima o na faile melea o upu e sau ai upu o upu e fau ai upu o le ngangana e le ni upu e to ulu mai le langi e le ni upu e to ulu mai le olo papelu a fa pefu e te oso matus pa ia to e sa ili upu kenese e sau ele olo papelu nta to manino le malama ai o te fai atu le tunu fa fonga ile mele o te fai na Faafetai tios e te ngā fatia le mele tatou te ngā fatia ona tali malo ia tatou te ngā fatia ona fai le faalavelawe lea sau le upu ngafa ngā a fa a e te fiu e su e se upu e fetau I ele upu nu a fa a e te fiu e te le alu le fape mana fanafa sunga o fatau suta le mea tatou e te le alu le fape se mana fanafa whanga len mawhau mana fanafa I me le se mea fape na e le se me tau o se nafa tau lima e le ai se mea fape na le winga le nā le tāua o le vaevaeina o upu o le ngangana a le atunu. Ai a sau se isi mai lātou na fatua le upu lea, e wha malama no I o eina lea. Ai a whailanga ua tele tangata o le ngangana. E o I whaifi au, ua o whisilingia iai. Na te I ale o whai mai, ia o tele loa la po whisau leo. Tā ua tele mea. O mea ngafam Tuilaepa, ma lea le pule. O leiloa, o na o I le ala sili, o na maulalo. Own up. Admit. Once I get owned up ai. Nei rola la ele. O lo fisoa ni tele na. Ua e ngafa tauli maina. Whainga tā. O le whainga malo. E ngafa tau lima I lea. Ntatou o e mau I lalo. Lea tunu ue. O lau tautua na ma le vaenga o lau o nanga mo oe. O te whamaruru atu. I se vaenga o le ngangana
ua le ngā fatia e so malosi. O na whamanino whamalamlama a walau whafonga. Ai le mwhaiwhoi ona uaru ese. Ia ma vaenga muli o lau tautua mo oile atunu. O a vaenga. O te apa lava isi au tautua apa. Isi au pāle mia, isi au whainga malo o lo tūla i mai i le foe. Ia tautua nā ma o tau whainga malo. I o tau roto te tele. E ia te o tau le whaunga a le atua. Uma o na whatautō o tau e tusa mau tau tiu te mawhaiva. Mau tau ngā whatau lima le uta ua whae e atu. E le atu nuu i a te o tau. I o tau roto te tele i o tau tiu te mau tau whaiva. Ia whai o tau. Ma wha mā a venga i a Samoa. E wha mua le atua. Tau te le wha moina o tau ainga. Tau te wha mua lo le atua. Tau te wha ai le wha tonu fo lau le atua i le mea first thing first. Wha tonu fo lau le atua first, second, third, fourth, wha te i tau are fia se lau afi. A o le mea wha mua tato o le atua lava. E wha mua. Wha to aso so ane ai lo ainga. To aso so ne ai isi mau mea e kalesia ma isi mau mea uma a o le atua lava e ao o na wha mua. Manuia lo tautu le mai le foe Faafetai le toa Faafetai le loto te tele tautu ana lo tau Soifua ma lo loina e au ma mea tele pe ale maua e o tau le Soifua ma lo loina. O le tatalo le tautua ma le unanga ma le tatu porkala me Fasa le Vale e Taunuu. O mea uma ua tau atofa, o mea uma ua tau tapena, o mea uma ua tau fola i le atunu. Whatoa au mai le atua i a te utau. Pe awa ai mai le atua. Iwa se furu male iwa o pasene o mea ia, tau te finau. Awani avise ela upumala utala. E moni, tātou te wha moe i le atua. No question. Tātou te wha moe i le atua. But here is the reality. E wha moe mai fo i le atua i a tātou. Koe sila, oni e avise upu, ato e alu e whaisinga o research sila kiki, na e manino ele le tara le whai atu. Tātou te wha moe i le atua. E wha moe mai fo i le atua i a tātou. Manuia Tele, le tautua ma le unanga a le tātou malo o lo tūle mai i le teminei. Failautusi pitola au, wha ato a ta pena mai le atua lana pitola au leo winga le nā ortala. O le pitola au o tau o tofi o tau. Wha ato a tango a apa mai loa le atua e wha a toa lau tau pitola au ina uawa ai mai le atua o lo tau ngalue ina lau tau pitola au na tau wofo i le atunu. Manuia Tele o Samoa, ma lau whaasaunga. Ia usi mai le whaafonga pese mua muri wha mole. Ia e. Tatu te wheloa ai le aso a tai au tatu porkala masani. Ia o le mapu mai i whale nei whaatase ma le tio nisila. Ia ma... Ia. Si mai whaafonga. Soifua Samoa. Wheloa ai.
Havelo la yanga he ali he haufe au have o aso atota he vi aila wafi Have only Maria Failautusi. Mea e anga I te oe. Have o vai anga. He fe mo e lau te au. Olo alofa uanamau. He au na tuia te oe. Iha e talia. Atoa. Ia whai mo oe whawawau. Alofa uanamau. He au na tuia te oe. Ia e talia. Atoa. Ia whai mo oe whawawau. E whawawau. E whawawau.